Sewa-sewa. Ada market begini. Lu né sing kena kéné itu kok. Ngaji balik sih. Nyalé. Nyalé. Jelek sinyal. Latihan nomor 3. Senyum, senyum. Yang mana? Wawancara di depan. Mana? Tadi udah aku makan. Si gede aja penuh. Nah. Hei. Masih live. Kan masih live. Udah main sebentar lagi. Wayan Adep nggih, rahayu. Niki Bali Kemang Channel, samian nyuang. Nggih, Pom Channel nggih, rahayu. Eh, sing, sisia sing bakat. Lepas menang. Lepas menang. Payah senter-senter aja. Agak lambat gitu. Nanya. Odalan di pura. Akéh nak matur. Nggih. Wénten nak mudang, wénten nak masamu. Bawa dia datang dari sana, bawa mobilnya, tidak bisa kemasukan ke sininya. Miliknya saya. Di sana saya ketedunan. Perjalanan saya ke sini gitu. Tepuk dia ibu-ibu baru. Pakai yang Bu, jagi hijau niki, yang jagi ke komik gitu. Yang kami ngigel, Bu. Ngigel jauh. Yang kembali, Bu. Terbakat, Bang. Muncul yang dakon. Bang wénten panten congah yang dakon. Tapi bakta Bu nika, Bu, lungsur. Sing kayé enak ya. Ini jaga. Komen yang ngenyah itu jauh. Yang saking Mas Ubud gitu. Jelema ya. Ika yang kayu payas, pun dan pelago beteh. Das yang jemplung. Rerah yang WC, ngucap yang, "Ijon di WC, Pak." Oh, nika dajang. Oh, dangin nika. Mablai biang nika nguncang. Kenyang dia WC, kancing bolon. Dia yang mabada, "Ijon nika WC, Pak," nika. Betul yang gitu. Pun jejak dia bilang. Ini kan WC di puri gitu ya. Luung WC. Rumah kan yang dirah begenap pada menggantung. Sana ada sawah. Sugih kan. Baju utama we anu. Kan pernah ini. Ya, memperkenalkan diri, namun ada aja Desa Rai juga, Pak. Desa Rai ada. Desa Rai ada aja mangkin. Desa Rai. Desa Rai ada aja. Wah, ini. Kalau lo, wani dia. Ya, saya. Ya, ini kita pernah serba kebisaan, kau. Ya, bermain kebisaan, menyanyi kebisaan, menari kebisaan, pekerjaan kebisaan, ke batis bisa. Setan setan ya main. Ya, pantit kau udah mulai kena kalau ngarang dia, tadi menekap. Tuan kebih kau. Yang traktor. Siapa sira traktor? Wah, ya, teman. Udah nggak salah, oh. Mana jangan kebok. Dia kata ampun deh. Gede-gedean yang sampai deh. Pak Juari yang nasi. Yang mana apa sih? Kalau aja. Pak Wendan di kuangi yang ring Jabatara mangkin. Yang iki saking maju. Dua jam begini juga. Yang bisa begini juga. Begini. Begini Bali yang kebisaan. Begini dangdut yang kebisaan. Ada tamu. Halo, madam, bangun, madam, bangun. Kamu tuh apa aja? Bisa begini. Gus, Gus. Adi Gus. Gus. Hah? Mungkin gending nih. Kapan kue balik kan gitu. Melihat ada. Belum. Kengkep yang malu gitu. Sri, kapan kowe balik? Kowe lunga ora pamit aku. Sri, kapan kowe bali? Kowe minggat suwe aku. Jarene pasar kowe tuku terasi sampai saiki kowe ora bali. Lepak dari sana ya. Banyu langgan pada ke dia. Bro. Enak bunga aja. Iya, iya. Iya. Salah ke bona. Nih. Semua. Balik bos, udah pagi itu amplop ya, nih. Iya, ya, pacaran aja cuma. Pacaran nih. Ayo, nak soléh-soléh. Jadi para ganggu belum jangan genah ya, Bu. Soalnya dia rasanya pelik. Aku tinggal kena meleketik belum. Aduh, semua Pak nih, aduh. Nih. Nggih, kadang lucu bapak kan dia. Di mana kacang sing ada alis. Wuh. Siapa itu kukunya? Kalau berani, datanglah saya ke sini. Jangan main belakang. Kalau itu. Kalau begini cara saya pada saya, apakah itu? Kamu laki-laki itu seperti pepatah mengatakan, bagaikan telur di tanduk. Yang artinya, banyak bicara tidak ada arti. Kamu ngerti nggak bahasa Indonesia? Makanya belajar bahasa Indonesia. Menurut presiden kita Pak Jokowi. Saja. Bangok, bangok. Baik, bangok. Kalau begini caramu, nanti saya orangnya depannya. Bagus, bagus. Kalau kau, hah? Ketawa ada preman, nanti sini apa kepipit mau ngebut. Malah pergi no berangkat busung. Busung. Oh, pergi no mama kan. Aku udah malah busung. Yo. Di mana saya? Ya, tenang ini, Bapak. Ini Bangli ini. Loh. Apa? Kéné ba ngajak muani kuda ngeluh boya. Secara nyi mai nyi ngajak cang ka gumin Bali nyi ngatur ngayah. Ba tawang cang nak luh jegégé, culik cang dini nyén. Apa? Culik cang dini. Kalau culik tuh kéné culik tuh culik. Eh, tenang ya. Sing tawang nyi cang lah tunang dini. Hah? Sing tawang nyi cang lah tunang dini. Masa? Ah. Siapa adannya? Né Déwa Aji Senggi ya. Adan jelema tuh. Jadi macam-macam nak klian cang tuh, klian cang tuh, bék cang dini nih macam-macam. Mitran cang dini ada masih ha. Mitra, mitra. Iya, tunang cang Déwa Aji Senggi ya, mitran cang tawang nyi nyén. Nyén. Né Gong Méong. Tolek kan, yang ada kulitnya abu-abu metalik tuh ya. Oh. Tuh. Emangnya bungut saya? Nongnya. Aja apa bilang, nongnya apa kurang gitu nah. Belakang apa pengsot dia bungutnya aja cang igal. Kan kalau di rai, bahasa Indonesianya, bahasa Balinya apa? Bahasa Indonesianya apabila. Eh, nongnya apabila. Rai. Apanya? Bahasa yaganya itu. Sudahlah. Suba, dia dah pada naik sudahlah. Sekarang ketekaan. Hah? Ke sekarang ketekaan. Sekarang ketekaan. Tuh. Nah, ba negak nyi. Ah. Yén ba negak tegul bungut nyi. Kéto bungut nyi lanying cara Garuda pasti nyotol nyi. Emangnya bungut saya kepisangan? Aja negara lain. Bahasa yaganya di penonton beliau. Sudahlah. Yén suba liu niki malu penonton, tepuk tangan pas luar biasa, cat orang ayah dini. Nah, pang kéto suba binatang film kal pesu. Ah. Binatang film. Tuh ada di TV dah kok. Oh, tuh si Rekon. Wéh, sinetron kéto nah. Si Rekon bungutnya. Aja rai. Tawang adéng-adéng magending. Adéng-adéng magending rai. Munyin cang serak tuni deloné meli sosis bakar kengket katikné macelep. Itu namanya kakus namanya. Kakus, rakus, kéto nah. Nah, ngirai. Apanya? Saya ke. Melang baju kali tongos. Aja nenek. Nah, kemudian itu tuh, ha? Koné negak. Tuh, benar. Ngawi marang. Kiki sing ampag ketawan tali menegol tali kucit. Akan dapat lo gampang kan. Net kan lain panitia. Lah, aku ada panitia. Engkén. Oh, aku lain langsir nyi. Prediksi sepaku pun langsir. Akan bang apa? Aja, tidak main kali saya keluar ini jadi cara tadi di gumi Bangli ya. Sing ada. Sing ada kali saya. Bangli nak nyang benar-benar. Man? Mencari ke? Hah? Udah di Bangli lu. Sing, di Bangli nak nyang benar-benar apa ben ini? Di jauh. Di gumi Selamatan. Benar di Selamatan. Ah. Mundi. Puri Bunudin. Karena wong tiang jero gedé. Lawang kaping banget. Sira pesaing ado. Nggih. Kita? Bukan ring. Bukan ring. Di Déwa Nyoman Nyurai. Yudhistira, Déwa Ratu. Nyoman Rai Yudhistira pesaing aduh. Ternyata aduh saking Mataram Lombok. Aduh ya. Uning Mataram manusia tanpa rambut. Aduh. Yudhistira, nah, bagusnya Yudhistira pelih pelekar. Udah pelih pelekar lagi Yudhistira nah. Pepal lah. Pepal nih adanya Yudhistira. Lekad di punduk, eh. Tadi gitu. Kalau pepal, terus di punduk kan. Aja nenek. Ayo. Ya. Muda tulang. Adi halus ini. Saya bani, dah. Adi gitu. Ya, uang langsir ada pen potong, potong. Yang langsir, ya, no? Aja, nenek, ya. Ini keluar ini dia, jangan. Man. Dan malu kalah, eh. Ini hujan tuh. Bawa aku tak kau bungut lah. Bersemangat kita telah les. Weh, bareng Bandung. Sang landian nyeluk nanah taluh buduh. Ini bungut kita, bungut kita, no. Apa orang nyeluk apa? Kan ada bojog. Kan pesu nanah buduh nih. Wéh! Buduh bojog. Lah, laki nah. Di gumi seni ini orang buduh-buduh gitu nah. Surya Wangi pada nonton, lah ngerti jak jero mangku, ah? Salah, salahkah saya? Salah. Kalau bahasa Indonesia, abi, you apa buduh? Apa, eh? Kalau bahasa Indonesianya butuh gizi. Maksudnya? Nak buduh kan lu. Adi gitu? Kan perlu. Perlu nih kayaknya. Kemanusiaan ini yang laki-laki semua apa? Butuh. Jero mangku bakal jero. Jangan ini masa gitu ini. Apanya? Ah, jangan sangka kalau bedanya. Saya kita Om Swastiastu. Ada daun-daun ini kalian Muslim nih. Coba wawan kali pisan semangat luar biasa, Om Swastiastu. Nah, ini mara luar biasa. Ini mara ya gumin Bangli ya. Ini macam-macam ini lah. Ya masyarakat ini. Oke. Maunya ini nak berkasta. Nih. Iya, maunya di Soroh Atu Aji, bagus, Dewa, oh, Dewa Aji. Kayak ke karpet Soroh Atu. Apa? Atu gol. Macam-macam. Yang penting kan ada aturan. Gumi sugih ini, ini macam-macam nah. Ini orang ijo nanya WC ada gumi nado. Oh, dong ini kan ini gua kurang ah. Ini ya. Kuning ini ada WC mengepung jadi kagok ada kaki au. Saya tidak kelihatan. Bang, tidak kelihatan. Kan mau jalannya saya ke sana. Tidak kelihatan lagaunya. Kalau saya jalan raya. Belum saya. Noh, nyebut nempung saya. Kalau nengok saya, Pak, ledok, tolong Pak, tolong Pak. Niki kita sabar toh. Udah sabar toh. Ada nak alu. Kenapa kamu murahan? Téh, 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 téh. Téh, bungut mama, ini bungutnya. Anu, ini kan téh, téh. Ah, iya, nah, dija, WC dija, ben percacaan di sini. Tuh, WC di jeronya. Orang nyi WC nak megadong celana, megadong baju. Mau ni luwih sugih nak dini, nak di Bangli, nak di ngawang-ngawang, nah. Ini WC daun ini kayak WC mau pintu kebiong dini. Ini macam-macam. Mau pintu kebiong dini kalah aja pemedal wantel dini. Loh, mau pintu kebiong. Hah? Para undang cak bunyi kebiong gitu dini. Pintu wong, kok ada sing pintu kebiong. Ini macam-macam nah gumi sakti dini di Bangli. Adi kedo. Dia WC mau pintu kebiong. Apa? Kayak kan hidup keran, cak dini pesulipi lah. Keran pesulipi. Aduh. Mana ngirat memunyi keran. Apa obatnya? Cang ke sananya, coba misi itu, belum dah ke WC ini. Cecah saya. Udah cecah? WC ini misi impus. Ada impus aja? Misi selangkun ini. Terus tower ada orangnya. Oh, tower. Tower, tower bungutnya. Aja, itu bang lak-lak gumi désa, kayak jadi ini. Apanya? Ini nak gumi sukses, ini gumi maju, mas sawat secara nyi ya. Di gelinjang ini mana, so? Mana? Ini, Bang, ini dia lagi bunyi. Tidak niki, mémé ada, niki besar mémé. Dun nyi. Mek Dun Pangon Wati. Inggih. Tidak nak lagi kedas, jadi yang putih, Bu. Kalau saya bawa manjus ngamin kulitnya. Nggih. Jangan, jangan. Jangan ada kita ibu mau balik, mulih mau. Udah, udah kita mulih. Hah? Katos ora kulit jane. Nah, sajanya ora katos kulitnya. Ini luak, Meng. Bandengan. Bandengan. Urip sa bandeng ni. Sudahlah, nah. Jadi paling aja tulun jen basang. Tidak kelihatan? Sing. Masa? Sing. Sing tawang lo. Sing. Kan basang kedulun. Cen. Cang ngabo ke segawa ke pasang ketuju. Nang nyi, ah, jangan mani-mani nyi. Yén nyi, lé ke banjar itu, terus ke banjarnya nah. Adi kéto. Nyi warnan kulit nyi tuh, nyi, bisa nyang banjar. Apa? Apa warnan kukul? Engkén. Plung, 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 plung. Pak, boleh, nah. Saya kok misi babak belur. Babak belur kéngkén maksudnya? Mamplas itu nangnya. Sing, kan beli di Seramakat tuh. Seramakat, supermarket. Seramakat jenangnya. Iya, ini di supermarket. Yang dia kan? Saya. Udah yang dia kan? Lo ajak aku kusir kan? Iya. Udah yang bisa bilang dia kusir kan? Supermarket toko serba ada. Oh gitu. Oh, beli ke bakso sama dong. Aja, nenek. Lain. Awak mulu kada duduk malu sih gitu. Oke. Pemekas pasang nasabah makriuk nenek ha. Aman. Aja tangkil mah dia, ayo, anu malu. Iya. Siap, suwun. Nah. Di mama. Mangké rai jua dingahan. Jadi bong ini joget. Bawas gelah ané jani. Nah, pakai itu suara Arman, Bos. Gila aja, Cang. Liang gelah dados sisya. Nyén sing demen, nyén sing liang, nyén sing lega dadi sia. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Minab wénten titah jana. Jani lalu tunasan semua ada. Ané jani jalan jua penangkilan. Nah, apa itu kalau? Eh, lain. Yan kéto jalan jua dagapé. Kai, ya. Pas gelis kasar tangkil malu yang sinuai. Sakit cuma. Sugra titiang matur sisip ring ajeng antuk linggih Hyang Sinuhun. Titiang pamekas sisian Ratu makakalih, sampun sayaga nyantos pamedal Palungguh Cokor I Ratu. Durus, durus Ratu medal Ratu. Sabar niki, sabar. Surya Satya kalian iki. Kenang, men. Ngremrek. Merasa jejak serap mau bawa lo. Ri kanjakan Ratu pacang medal Ratu. Mugi Ida Sang Hyang Wasta pacang Makliak, makliak, Bray. Ngurap sirup kali penusuk tangan dewa kali. Kakakku tadi sandung Ida Hyang Agung Ratu. Awirna situ rituasina. Nisumang banataran apa? Sayuwakti Ratu. Terus, terus, Ratu titiang, sisane Ratu sampun saya karena pertemuan dari sapaniki Ratu Jaya. Wah, kopi. Titiang Ratu, titiang sampun sayaga. Oh, cununing palian lahan kripa menyelang minggu. Durus, durus, Ratu, titiang makakalih nénten jelempas. Eh, bangun. Yén kal bakti Ibu Pertiwi, bakti nia. Pamunas pasti hujan. Eh, lapor. Segera titiang nawang, titiang Ratu. Pindah, lu pindah. Sayuwakti Ratu, Ida Sang Hyang Wisnu Pramada, macam rezeki Ratu. Niki maka cihna carita nyabah merta riki ring jagat Ratu. Ya. Duh, kapan titiang pacang purun tulis-tulis lumaku, Ratu. Ganti kau memang itu. Iya, ngatur tiang hujan gini. Bani tadi pengaya, pengaya, pengaya. Oke, ntar. Nggih, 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 nggih. Boy, dia jadi pengaya hujan. Nggih, tiang ada di Celulu, kalau di Hutan Gedang, tiang oyong. Kuning bapak tuh, ada orang tiang lawang. Eh, dua di mana dia? Itu nyiman calon traktor ke gitu. Iya, nama nih, sertifikatnya itu di BPD. Oh, ya. Ai, eh. Sabar. Aja bilang saya. Ayo, Ratu, Bang, ya, kita kira siapa menjual sih dari yang ibu, masa ibu memanggil sekolah ini. Ini kalau yang itu. Nah. Nah, yang mana itu? Bangké lah ibu, nah. Salah. Malas-malas tuh hujannya. Luntur peradan saja. Iya. Ojo nulak varian lagi ambil umpan. Durasi, durasi, Ratu. Titiang saya, titiang saya. Mati kalangkil kandang banget. Jangan lalu. Dan ampura tuh. Sudah ratusan saudara sesuai siki tuh percaya tuh maka dalam. Napi, napi. Napi kemawinan pranagata Ratu India, nanging tiga yang tetapi. Sada kang wénten titiang wénten pamargi napi, swaja karya rizkian titiang, tulus titiang duwé Ratu. Kang Hyang dumun IG semeton, kari saba. Yén nasib Betara madaging saliwati Ratu. Ayo, Ratu titiang. Oli wara matur wangsanaku. Titiang napi, Ratu? Oh, tepung pinara yuta tanana sing salah ring saturan. Sané unteng titiang. Swadarma titiang dados sisya, napi sané bakal jalan titiang sampun margiang titiang, sané mangkin wénten sepatu buat. Uri sampun sira raja. Oh, sang lalakan sari ni bongkar mantap. Surya layang suwani. Saya Ratu, Ratu sampun. Waduh, dini pangliwu pangliakan. Pagelaran putih kanang. Pangliwa, penengan. Pangliakan masih gitu. Jano sami sané kamargiangan punika. Sampun jangkep ring dasa aksara, kita dirai sing gitu. Kadi rasa pedih papan guru Raja Hyang Sinuhun dan guru titiang ring ajeng antuk linggih. Apa marmita Hyang Martana? Napi kemawinan asapunika? Ana sih sira Hyang Guru itu. Kari saba niki, kari saba. Sira walunata ini. Ya, boleh kan atas Warunugraha. Hah? Wong kono juga sing Hyang Durga Bhairawi kawan. Dalam sesuai Hyang Durga Bhairawi, apa yang sesuai? Oleh dia manusia dapur. Manusia. Jin setan gamang tonyo dalam kayangnya. Yaksa yaksi berkali berkali raksi raksi. Ari sampun polih kekalih Warunugraha ipun. Nunggilan maring kanang Singhadwara. Yén ada bani, jin setan dedemit sing ada bani pak. Saja lo. Yo, wantah kelakena pererancang pejak-jaknya. Oh, panana panugrahan Hyang Durga. Mapan baik, Hyang Durga sebuah kegamel antuk sesuatu. Oh, ning waringin sungsang natanana pawan. Nah, ada dulu. Waring sungsang. Oh, pandé teja mari kanang tungtungin rambut. Nah, yo kemawinan ring setungtung rambut Ida né pesuami abar-abar. Sahari yang nyapuh jagat sahananing napa yang ikal ada alo. Yang rumah yang pada-pada sira rama yang mimi. Ontion basmi buta. Nah, yén jada bani mamada ken linggih yang sinuwun, bi. Sing jepun, sing jada lén kal dadi, apa dadi kal dadi tulang, kal dadi abu, kalau mana penek-penek caru. Nah, apa ben kan saling kem, oh, saling kemesian, nyeledek, dia bisa mati, bener. Sayuwakti sampun kaloktah nuwun kawisésan sira yang. Alami titiang. Dadi tumiwet pun sira rama yang mimi. Yén dados tunas titiang napi sané kaéling. Sira dina punang lawas sampun. Tegesané riin, tugasané malu asampun napi. Rikalaning sira gurunku pakulun Walunanda. Rika wénten ida Walunanda sané iling panuwun. Wadian mayuda parikanang ranggana. Boleh lali sida mayuda kénten. Lawan sira kembu berada. Lawan rabin ida nembu berada. Katian kasur. Kekasoran raris Ida Walunanda nika sané anggén rati suksekal sajeroning karya. Nodon anu pawulen iki. Napi sané mawinan rasa? Apa nana nayu paya sira berada amadong kunang nu pustaka. Yén tan kena daya, kena pada paling daya sané mautama sing sida bakal kekasor. Iya, ada ulo. Tapi ada Sang Dwi Jati, sang pinaka mriku, amanung punang pustaka. Ada ké anak ririh, anak wikan, anak sidi mantra, jani laksanané mabaling ada ké siang sing iya baulong lah daya. Wadian manastapa luwih tegene karepnya. Nah, yén to kemawinan gaé gedeg basang saja lo. Oh, pancan ngene tingkahan sang pinaka Dwi Jati. Nah, mapan sing patut yén pamargin sang anak Dwi Jati. Heh. Yén mengkene punang wicara. Ayah sapunapi? Waduh, mangke memang kena karena. Inggih, biasa. Inggih, lho. Napi wénten sapadang wacana ketiba ring sitian dur maring titah sané kamariang. Inggih, Ratu, titiang sampun sayaga miragi Bapak baos Palungguh Cokor Ratu jagi pundut sungsung tuun titiang, Ratu. Oh, tepuk pinara yuda dana sisa. Wong dewa kanu kananda makaruna. Nggih. Bapak nene mangerti. Piragi oki sing yang ibu. Anu duwi dasa perkara kanan. Wénten nama di marga-marga suba. Pengacakan satwa ning yo nek piragi. Oh, tapi kocap pirang ratu ring sekacané marga agung. Sira Empu Siwa Galuh sampun pawé putri. Nah, Siwa Galuh, okan ida Betara, sesuatu ida. Rada. Rada. Pak, mau berada kau duwe putra Siwa Gadu jadi Siwa Gadu. Koning lah kos, Pak. Oh, ampun. Asal. Walau nurare cenik. Oh, mangkin sapunapi? Mapan ana samaya sira Nyi Sumambah. Awan sira Hyang Durga Bera. Nah, mapan Ida sesuunan ada samaya, artiné ada bakal atur. Oh, orang sing cabang bayi pinakané padaksinan. Bakal aturan cabang bayi pinaka padaksinan. Pang idang nyanggih nyén badan ilmu sing kéto. Oh. Wisésan pang menék pang ngacap sidi. Nah. Ya lanang sakit kena mémé pang majalan. Anggon pelampias. Anugerah masih pang bakal. Nah, jalan tengah nih ada jadi bakal bakal. Sané mangkin kayun sing ibu ratu asapunapi? Loco mangkin popara. Iki omah kerumah sanak mapan kita pinakaning sisia saya. Nggih. Ujung kita mari kanan waktu. Jejak mangkin mriko kalau mangkin diangkat mriko. Waduh. Paling kok kane suruh kanu ane rare. Ratu, pang tan pocol yén titiang dados sisia kang Palungguh Cokor Ratu. Titiang banget mangkin jadi ngiring titah Palungguh Cokor Ratu kang sakémaon. Dut, sakémaon pisan titiang Warung Nugraha. Pang tan jadi titiang tepung ke ragane pang tan titiang tawang. Ah, majeneng ke kene, yén seneng kene sinah tawang tiang murid Palungguh Cokor Ratu. Pang balik kok pang jegég. Nggih. Yo, cuma sana jeneng panyanda. Paling Ratu. Nah. Ono panuran sira yang ibu kelawan ini. Baik. Wong ngaji di kang liputan. Kelawan budak setegal ngerang. Nah, budak setegal marginya. Pacak jejek nih ngantuk. Ibu nang pelayan dewa seraya. Waduh, cilaksana markanang sentra pemaya. Lagi Ratu. Terus, terus, Ratu. Asih uang pemargin. Oke. Amonto mau pajang mu. Asik, asik, ja. Nice. Oh yé. Wis pongah. Ada, Bin. Mara ketarang ilang pajengé di belakang tuh. Pajeng gumi apa nih, luar biasa, suksma titiang niki. Polih galah ngaturang ayah ring pura Dalem, tidak boleh menepati janji, langgar. Tapi yén orang niki pidan sekondén dadi pragina dini ngayah semalu. Astungkara hari ini polih ngaturang ayah malih niki. Ida Betara niki atlet renang ternyata. Madué kolam. Hebat. Ciri raga di Bali asal ba ngaturang ayah di pura madaging telaga, madaging taman, ya pasti demen ujan. Itu adalah sumber berkah yang luar biasa yang harus kita terima. Pang sing raga berpikir, "Wih, ujan, ujanan. Buung ten arangé, ten ada kéto." Sing ada né nak gelem ulian kena ujan, gelem tuh ulian sing lapis ada. Kena ujan tuh pilek bedik-bedik biasa. Kemudian cuma, mana nak ngencang, ngencang, malu ngencang. Ngencang. Kalau ni, dekat dikit tumén tuh parkir, sapan kan purané liwat terus, liwat. Adi sing ten ori ngigel main. Akhirnya hari niki astungkara, dereng lantur titiang ngaturang rahajeng Galungan dan Kuningan, semeton umat sedharma yang berbahagia. Dumadak dumadik Galungan hari niki, tahun niki penuh berkah. Cak magenep tepukin di surat kabar. Galungan Penampahan ketemu ngajak purnama nampah sing dadi. Wih, bingung masyarakat. Ada konden Galungan ketemu Nyepi, wah, magenep. Ini masa Galungan ketemu Nyepi kayak gitu, ada ngagalung Nyepi tetepang. Wah, cuma jangan metakon apa. Ngap, ngap. Yén kayang né Galungan ketemu Penampahan, apa dah, Penampahan ketemu purnama, dadi nampah, dadi. Yén Penampahan sing ketemu pipis, maksudnya nampah. Terus idang melibé, nah, yén né ketemu ujan, belus. Tapi sing kéngkén, astungkara, jak onya nyidang slamet, rahajeng rahayu, nunas berkah, nunas ica ring linggih Ida Betara, pang onya ajak seger, pang onya ajak slamet, pang onya nyidang ajak pakedék pakenyung, nunas ica ring Ida Betara sareng sami. Tumén liwat di jalan né hari raya, dusun Galungan, biasanya tiang asal di Potongan, Galungan, Penampahan, Galungan, Manis, Paing, tadi hari Sabtu libur. Metek-tekan. Nah, né tumén nyemak gaé ngigel, wah, di jalanné ramé, gila ramé. Ih, tepuk nang nyaman, jengak, ngigel, ngigel. Bangli, ada taman timpal nelpon, jengak, ke Bangli, mau periksa. Periksa. Kenapa di Bangli itu diidentikan dengan nak buduk? Yang saya ngerti. Padahal Bangli ini gumi yang luar biasa. Bangli niki gumi sugih. Ngelah danu, ngelah segara, segara di Batur ada, pelinggih segara danu, tongosé di Batur. Bangli, bang, air, li, song. Inilah song yéh. Makanya nyén jeng ngaturang sarin taun suruh jaga. Makanya ibu ngomongang bang tuh, jeng ngomongang yéh. Bang, bang gitu, misi be yéh gitu. Asal bu ngomongang li, ngomongang song. Nah, lu misi song, beli waé. Makanya hati-hati, mangkin dikit yang gelem sebenarnya uli kuning tuh. Ulah-ulah kan pasangnya, nah, bé céléng tuh. Meli ji kuda meli céléng, ji 500 meli bé céléng. Jek isi duén, terus sepon céléngé jani. Goréng semengan jahan, lepak ke kulkas bin mané, apa masak kayu. Apa bin nepuk kurenan cuma. Asal tepuk kurenané muka kulkas kéné, cek langsung asam lambungnya. Tepuk semuanya. Odalan di Pura Désa tiang niki, di Penampan Kuningan, uli puan men mesen. Pak, kebaya ané kuning beliang. Meli songkét ané kuning, Pak, mékén ngrejang. Ngrejang ngrépotin nih kata. Kurang déngén nak mula soléh. Meli gebogan, meli buah bisa sandal Covid nih. Jeg buahné tuang sandalné jelep di keben. Amat soléh jelema to. Sandalné jelep di keben. Adi sandalné jelepang mahal, Pak. 500. Wih, sandal mahal. To léklék pegat lagi to. Mau nak sandal juga bisa putus, Pak. Sama seperti cinta kita, putus nyambung gitu ya. Béh, bunganya ini, yén gua nyatuangan gitu, lemu. Tapi jani ingang semeton Bali sareng sami, dek takut mayadnya, dek imut mayadnya, apalagi berpikir jangan sampai penampilan jauh lebih mahal daripada yadnya yang kita bangun di kayangan. Ngetang to. Kurenan yang gitu. Ajak ke peken, wih, kurenan, tapi kurenan yang hebat, sakti. Beli sumaga dari durén. Beli juuk dari durén. Goreng, ini, Bu, juuké, Bu. Nah, nah, Pak, anggon durian kan gitu. Juuk dari durén. Sakti, Bu. Ini sudah nyaman jangan Tompel nih, sakti luar biasa. Jelakon ini, Pel. Pel. Sambil sama gambel ngempu man. Wah, sandal menék to. Nah, sandal mejegjeg ya metatat sandalé. Liwat di malun jidak timpalné sandal. Nah, ring penabuh sanggar apa? Sekenaki. Semara Wilis. Wilis artinya jek tahun 70. Apa artinya Semara Wilis to? Hah? Rahayu. Kespongan. Semara Wilis juara satu gong kebyar dewasa mewakili Probolinggo. Gambar lagi, itu bungut pemali ya. Kayak gamelan khusus hari ini. Oh, bisa suka santi nih. Sing apa, lé? Nah, bagus ini Tompel. Gobotong lima coy nyebel. Hai. Nu, nu. Nyala tiga sana. Ini kemik-kemik gitu kéné. Apalah nama lu nih? Ini nyonték, ini nyonték. Ujian nasional nyonték aja. Melajah matunangan wé. Ini aja kasih cocok. Sing kéto, tuni nak nyongkok kenyang yang kéné nak sing baik ini mau apa ini? Makanya berdiri, berdiri. Kamu jangan malu kamu. Berdiri tidak apa-apa, jangan renguang nih kuluk beking ini. Biar aku selem, yang penting aku badeng. Hei, sekadar lingsir-lingsir lah lagi selem nih, selem badeng. Saya ngoyong, gua apal nih naskahnya, gua apal. Tenang, ke cida ci macam-macam. Ini kreativitas pemuda-pemudi luar biasa, tepuk tangan untuk Segegong lan Gerong dua ini. Lengeh ada Segegong. Jadi lengeh? Loh iya, matenda raga sing. Dena kéto, kan? Bo nabuh dena negak uling awal sampai terakhir. Ci pesu maharo, ci pesu uling tuni, nebo begini. Hargai mereka, belajar bagi jelema. Wéh, huh. Dini nak orang menghargai itu cing awak-awak, cing ditu cing ada pura nih. Ada empat jenis pura ini dalam satu komunitas. Inilah pura yang luar biasa, menjadi satu kesatuan, persatuan yang luar biasa. Apa maknanya dia ada papat bisa? Iya, pura ini, ada pura, anu ini, dan kita anu. Bingung. Wéh, ada Pak Ijo, Pak. Menghina, Pak. Ada Mama Dede. Mama Dede, kenapa kamu kok begini perutnya sekarang? Wih, di Ijo kan ketunun nih mengejar. Dia kayak dulu nak mengejaran. Sana demen nebo ibu-ibu mau. Hebat puranya. Iya, hebat pura Dalem Tengaling. Pura Dalem Jawa, pura Penataran Agung, pura Pejenengan. Apa? Pura Dalem Tengaling kenapa dibuatkan di sini? Karena jemaat ini pegat. Sejarah apa jangan lakukan tidak wajar. Oh, karena Eh, ini duén puri nih. Nah, kalau ada anu nih wilayahnya banyak ada nih Dadio Puri. Dadio Puri. Nah, kalau dini tetamanan, kenapa dini tetamanan melingkar dan begitu iyehnya ngidar? Adi bisa. Nah, tuh mau kenapa? Kenapa bisa ada papat pura di sini? Kenapa? Karena itulah sebabnya Ida di sini memiliki dealer yang besar. Ijo. Ida meraga Tuhan Yang Maha Esa. Dealer Yamaha lé. Maka ini konsep atau cara di Mengwi Taman Ayun. Kalau ke taman ini, kalau ada apa, masih linggah aja, mau linggah ini luar biasa. Pemadegan Ida Betara Dalem Duké Muni. Oh. Itu ngaélang genah payogan. Payogan. Makanya konsep payogan lah konsep ngeraksa jiwa. Eh, dalam ngorto itu. Isi mik ngorto. Hah? Eh, hah? Eh, itu mah iya kan? Eh, itu mah iya kan? Suara masuk ke mik, eh. Eh, Pak, ngilang, ngilang. Eh. Eh, ngilang, eh, lemo udah kau nih. Tante Yesi, Tante Yesi. Embe kampung ngerekam sekarang ya. Tadi jengking bangkiang kamu break ke digrik itu. Berarti Bang Walek break ke digrik. Saya temannya aja Ibu Mama Dede. Sugra nggih menawi Ibu Dewa Ayu, sami. Sira desa niki. Desa? Sao ada. Sira? Sao. Bu Jero, Bu Jero Marni. Becik-becik melinggih banten empat niku kursi. Melang rangan itu pengen kelangsah. Sang demen yang apa nepuna lingsir sehat, demen yang hanggal ini luar biasa, dini Calonarang, tumben aku mangatur raya dini. Sanggup ini. Luar nih mau biasa, dajan mau biasa. Jadi dini manah nih maro ada nembin misi belum hujan dulu. Sengken. Sengken. Ngalih hujan nak di pura zaman kita. Kenapa nan pidana nyembayangnya ngalih hujan? Ngalih Pak Subra karena piodalan. ataupun yadnya dilakukan adalah sebuah persembahan ketika hasil bumi sudah melimpah karena berkah daripada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, dipersembahkanlah. Jani raga nasi alih ujané banyak mentik konyangan. Makanya jani, oh, mati matanem cocok. Tanem begitu nanti bulan pitung dina dengokin musim hujan, bisa nanti mentik gitu. Kemudian si mentik kan naik. Gusti Dwagung liu dini mesor singgih nah matur ini kawan sih. Ijo cing ngomong nih. Dawa ke ban cing ngomong. Singgih masugra, titiang awak. Mara melajah bin kerong itu. Jani latihan aku. Oke. Yén dia latihan, latihan mau di belakang lah. Iraga sareng sami. Kena bungut dia mau balik naik. Bunyi dia dengar. Aja ngotot. Kata dia hidup Betara Dalem beda ulu. Ya, latihan semangat, bagus. Nih sudah SMA apa SMP? Alah. Eh, cang sing matakon. Cang sing nyak, jak muni-muni nih, jeneng jauh rebika seorang jelek. Embe gedé botol ké sombong. Di panite jang dua dori lah. Udah gitu, udah gitu, biasa nih begitu. Inggih. Aja lu, lu aja. Wah, ci janji ci ké malu. Embe, bé ngusul. Eh, sekarang kelas kuda, Bang? TK. Berarti belum mabulu ya? Masih TK, kalau ada aku di rumah TK. Mama, mama, aku kok belum mabulu. Hati lah miskin. Nah, serius, jangan bohong kamu. Apa nih mabulu? Nanti kamu bilang TK, kamu sudah biasa itu mekelecotan itu. Dah serius, udah kelas berapa? Gua kuliah. Ada. Jumah dia ngado kéné, takonan TK bono, out gitu. Ngopin puan. Sugih, sugih. Jumah itu, jumah cang ada gitu. Iya. Terus nak takonin, TK apa kuliah? Iya, ada sugih. Akhirnya sugih, magenep beli aja. Banyak, Jang. Apa biar? Lembu wadah. Emang bangsat. Demen dia tidak bawa dibagi sengsara, loh. Sing demen. Saling mendoakan, eh. Kemudian di musbah ke pura. Apa tunas pada di pura? Ya, saya tunas ke pura itu bang kerayuan jagat tunas, eh. Pokoknya masyarakat Bali dadi sugih, pokoknya masyarakat Bali dadi damai. Kencang usah nipan, jangan tunas. Udah ngiban juga nih. Mana le tunas ibu sing selamat tunas. Ibu tunas. Ini nawang hidup. Ada sing nawang hidup, telu sing nawang dadi gedé di gumi nawang iki. Apa? Eh, rahasia gumi itu telu sing nawang. Kelahiran, ada madan soda kematian. Adi sing nawang kelahiran. Boten jodoh. Kelahiran pidan sing nawang, benan sing nawang ada nang lain. Ah, tawang ukuran jangan ben mani kene melahirkan. Ben mani melahirkan jam kuda. Jam 9 kene. Menit ke kuda. Sing tawang dokternya takon. Detik ke kuda. Sing tawang. Oren dokter main takon second ke kuda. Kemudian dokternya main, dokternya sing main. Nah, kalau pelajaran masih sing ada nang ngidang nentuang kelahiran. Ci tawang ci. Ija. Hah? Panak ci lekat. Rumah sakit. Uh, nok san panak ci. Panak ci lekat. Di bandara. Di bandara? Ah, takonin gitu. Nah, istri saya, tenang Pak, istrinya sudah keluar ke Tuban, gitu, ke Tuban. Ayo, ayo. Aduh, dia mau beler kéné, nah. Maksudnya keluar air ketuban. Kéto, Bu, jero marni. Apa sih? Pasti ada Mani, nggak tuh ciang gerakan. Dong rambut banyak terus sama. Yo, berarti pertama. Kelahiran sing ngidang menentukan. Yang nomor dua. Yang kedua kematian. Ini ada ngidang menentukan kematian. Matian. Mana ipi gedé anu na wak gedé kagak. Woi, gedé. Meni ya jang dan mani ini mati. Aja sudah panjang itu beda. Engkén. Mari ipine jak ngoto, jak pinjamnya jak langsung hidup binu. Jadi bin mani ini malah mati. Ya, kita pakai ngoto. Eh, eh, eh. Bapak iki mah, tuh mati ini sing tawang. Sing tawang aja. Tuh kematian sing tawang, jodoh sing tawang. Liu nak matunang kadi 10 tahun nak matunang karuan sing nganten, mara ketemu nak bisa dot nganten. Nah, kalau orang telu rahasia hidup sing tawang, wanji, kalau dawa ke bagi. Pat, pat. Ripat wanji. Ngentut bin sing tawang. Yang ngentut. Iya. Bisa apa minuman gitu tuh? Jangan coba, coba, jangan. Rasa apa nih? Rasa apa nih? Rasa darah. Mau. Gelah nak besik, nu ben tengo cuan. Saya taruh tutup. Ci lemu gelem, ci. Ci gelem. Bocah. Nah, kalau kéto do awak raga. Oh, berarti telu tuh sing nyidang neban. Telu tuh sing nyidang neban, angkala do raga mapi-mapi dadi lemo, do ngaku-ngaku paling ririh. Angkala mapan idup manusa nah sing tawang, yén nu adan manusa di atas langit masih ada langit, do adan manusa. Oh, gitu. Di atas langit ada langit, di atas langit ada langit, di atas langitnya langit, ada langit lagi. Berarti di atasnya ada langit-langit. Eh, jit aman. Sangka senep tuh ngomong. Cek otak sih, sing kena mesti apa? Eh, apa kan mau otak gitu, nah? Otak campur lo. Berpikir, nah, ngono, berpikir. Memang sih berpikir aja, Cang. Ih, berpikir, Cang, ngomong, kalau kena macam otak, Cing. Mun Cang, memangnya sih berpikir nih. Oh, jero mangku dong lawan kesaktian nih. Nih. Itu jadi lampu kita. Jero mangku nih. Tuh gaya raga. Sugra, sugra. Sugra jangan mangku. Niki nak, enten niki mangku mara niki. Ci mangku. Ini malah gedé tuh. Gigi segede, Bu. Bedéné pri, pri. Jero Marni suksema. Ati apa? Jatuh cinta jadi Jero Marni. Itu aja mangku ki, tawang ya. Mula dini nak, yé, ramah-ramah. Dijo ngalih penyangga luar biasa pecalang ini ramah. Ane ngurusan parkir kan nak bulé, San. Nak bulé. Mister Johan. Johan ini. Johan kan. Sing, maksudnya bok karena ada bok, bok medal liu. Aja no. Nah, dini pidan nang bulan ngodang nih. Dodane dumun nih, jangan dadi absik. Udah diapuk. Puk modal. Berarti betaruhnya kini, yo. Berarti yang besi betaruhnya tegul. Cepok, puja wali ini bocor. Oh, aduh. Sekali lagi dia ngomong. Oh, gini. Sing mau modalnya pidan. Dia beraru udah dempet. Tidak. Tidak nggak pulang modalnya. Tadi dia betaruh man santai gini. Tadi cepok, mendekat betaruh. Dia mau cepok kalau modalnya. Sai modalnya ini cepok orang ci. Sai modalnya, jani modalnya bina bulan, bini modalnya, sai tu. Ini cepok, jani modalnya bina bulan, bubar. Jani mah cepok ang ke babat. Wah! Iya, ini yang kucit nih udah celep. Ini juga udah besu. Saya apa? Melek-lek ci besu. Biasa kan, kan. Biasa ini juga udah besu. Saya tahu. Melek-lek besu. Saya biasa kan. Biasa kan. Biasa besu. Eh, lek-lek ci besu ya. Ada nyemurin. Aduh, nih, misi bunga-bunga kene nih. Kene. Ah, apa nih? Belajar yang rajin ya. Mula modus sih lemo nih. Apa ben jemak ye? Paku. Pegang mawarnya, tancapkan pakunya sebagai bentuk hatiku padamu. Sing bisa kata? Sing bisa. Ini kembang rampe untuk yang PAUD. Kembangkan hatimu untuk aku. Siapa? Siapa? Apa ya kalau orang? Siapa untukku? Sing jenengan. Sing monto contoh, lu ada contoh. Masa sing ngerti? Ngerayu. Siapa mau merayu aku? Itu. Sing ngerayu. Eh, dia bang rayu. Ini dia. Bu Marni rayu. Yo, neo kali. Eh, metato, metato. Jero, jero, dia metato. Ini metato, metato. Ajar. Ini tahu kamu kenapa gemit dari ini kuning? Kenapa? Karena dia tidak merah. Aduh. Ini campur setrek sih, biar bodoh. Si jero mangku, bayuh aja, Bos. Ini saya ngopi. Adakah lidah merah? Adakah lidah merah? Kuning ada? Kuning, kuning. Ya, oranye ada ini. Kenapa bisa oranye dan kuning? Kenapa? Tidak merah. Kenapa? Karena Karena Nigel memang ditakdirkan kuning dan oranye. Makanya itulah bagaimana terjadi. Eh, ini kalau nak gelem nih. Gelem mau sing nyambung-nyambung, bah, tepuk tangan. Kenapa? Eh, simpan itu bunga mawarnya ya, catat nomor BH ku ya. Nomor apa tadi tuh? WA. BH yang cing. Kita sudah punya grup WA bertiga. Aduh, ageng. Ya, ada apa-apa. Jangan, oh, sing ada uji apa? Jangan, jangan, jangan. Apa ya? Oh, yang Yes, omong. Mak, mak, kira nih. Ngigel, ngigel. Oh, tawang. Sekegong nak belatihan nih, gero pengapalan. Oh. Belatihan baru pasti gen ngening. Beli, beli sakit, bungut beli cupit. Gitu aja. Eh, ngaku kamu. Eh. Tapi aku manis. Apa? Aku manis. Gitu sih. Iya. Na, na, na. Gending sih, iya, sekonen sih gending, iya gending malu. Kecil kan apa gending, gending, gending lari udah ulik lah. Udah, udah, udah. Dia pulang sing nang ulik ini. Apa nih? Nih kan? Kita pulang sing nang ulik ini. Ada bulan jati. Gitu sih. Ija bulane sing ngena uli ibi. Kau pejalane jogati gitu. Ija bulane sing ngena uli ibi, pejalane jogati. Terus sing mau gending adane. Ngendut adane. Bisa gending. Dah, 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 dah. Gerong aja. Eh, iya. Kalau limo. Kapan, kapan? Ngigel, Cing. Nah, nah, ngigel, Neng. Ngigel, Neng. Bau. Nah, cibo. Bau. Nah. Ngigel, Neng. Cibo. Bau. Nah, cibo. Bau. Nah. Ngigel. Nah. Oh. Nah, nah, dulu ngigel. Cibo. Bau. Nah. Nah. Eh. Wah. Ngigel. Nah. Ngigel kok. Ngigel. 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 Mari. Ngigel. Ngigel. Apa ibu? Cang sing ngerti apa demen jaci. Sing mau buduh-buduh kene kone demen. Apa demen bae? Apa? Ngigel, boy. Nah, ci lebat cerewet, ci bedil bagi. Lu mau, ci bedil, ci bedil, ci bagi. Apa masalah? Nah, nah, uyut kone nengin. Benar, nengin uyut. Ci ujang nengin. Cerewet, ci. Eh, jek aman. Wah. Ngigel, ngigel. Nah, nah. Oh, ngaman. Kekong. Api, api nih, api. Oh. Hah? Pak, udah kosong. Gede tadi tuh nih kosong. Belus nanti. Kang Jeko yang melukat di belakang. Jika ngerangno apa mau lihat? Bahagia. Bojone, oh, burunge. Ayo. Bunuh soroh metatungan. Sing kengken. Aksesoris apa darah artistik? Aksesoris. Apa darah artistik? Apa? Artistik. Artistik. Apa artistik? Artistik. Artistik bagian daripada. Kan kenapa nggak melukis? Oh, kalau tato, tato orang kan melukis ini dah. Kenapa itu bisa melukis? Karena dia memang dilukis tangannya sih, tangannya dilukis itu. Iya, dia ngalah itu. Lukis tangannya. Yang bisa cang lihat cetik sana sih ya dua orang. Oke. Cetik sana sih. Sama biasa. Sama cetik. Cicak sih biasa sama cetik. Nek, lu ada bisa cetik babi mah, cetik ayam mah. Eh, itu cetik ada ya, cetik itu racun. Duh, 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 duh. Di dalam, boy. Wah, cewek. Wah, itu cuma cewek. Itu mau sama dia, aku aja. Aku. Sebenarnya sih, tapi sih ada. Nih, nih, apa bien? Ngigel lah. Keng. Nah. Nah, nah, dong ngigel. Mungkin dia ngigel. Ngigel. Cak sing apa, weh? Ih, jangan lupa, Cing. Eh, eh, bikas belah-belah. Apa? Dengar-dengar nih, ha? Kamu lagi. Tahu kamu ya? Rusak, Bo. Yuk, lunas. Né, né, né lu, né lu, né lu, né lu. Sing né, sing kegol apa? Ih, sorry. Rahayu. Ada juga gongnya sanggar. Iya, orang rahayu né lén kedék, nah, gugu jaga. Jadi, Mas, ring segegong rahayu. Oh, Wilis. Ada juga gong. Oh, Wilis. Duh, ya, ambil beli besi depan, depan. Oke, ini ngoyong. Ah, yang penting koné kan cukup, cukup. Saya kutip ambil. Dulu kutip, di mana kutip? Tetap cang untuk giginya. Pang sing idak kutip-kutip mixer. Eh, yang udah sering. Ketet. Segegong Rahayu. Segegong Sanggar Segara Wilis. Mana tak rahayu? Yang Mas ring Segegong Semara Wilis. Semara. Semara Wilis. Mari. Mari, mari. Semara Wilis. Mana ledang? Megaman. Siap ya. Eh, eh, eh. Nebo nama tato kesiap. Amin. Nigel. Berarti sih aman. Memang gedé punya nih. Beli sokir. Béh, iya ora. Wah, dadi manusa. Siap. Beli sujing. Sekian mula bagus. Pipiné sujénan, pipiné cupit cara jit siap, gitu aja. Berarti Cara nawang titiang semeton sareng sami, titiang mapakéling jebos, sira menemukan cedok ring kamar mandi. Ada cilacur sih mungkin ini. Sini dana mayah bumin cedok. Ah, lu mesti nawang apa nang ditu, WC, lampu sing misi, ya sing misi. Akhirnya ngejak di sisi WC. Ah, cek, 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 aji sing gak buka. Mak. Nak kéné dong, ah. Sama kunci ya, dong. Apa? Kamar mandinya. Iya. Itu loh. Kan ibu kan apa kuncinya, nah, karena kan Ini mangku kerauh. Nah, sing kéngkén kan, suba ada teman lagi mang ngatur ya. Terus terang, wéh, paling ada keluar sih. Ini paling Paling wah, pernah kata sih. Oke, Kak, di lapangan, Bang Lia, nyet, pangklu. Apa bocah main sing ngidang mapiteh? Iya, motor. Sing motor? Maklum ya, motor. Motor apa? Motor. Timpal mémék aja. Apa mémék aja? Nih, ini cenik, ini jangan pada. Pasio. Apa Pasio? Nih, nih, apa nih? Pasio dah, nih Pasio. Pegang, pegang. Yang mau beli masih. Ini cik udah beli. Pasio beli nenem kuah dulu. Ada bisa kuah. Pasio tuh. Masih cincin. Beli nenem kok kuah dulu. Sing Pansio. Pasio pojok. Ini pojok motor. Apa? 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 Masih selamat. Ngebut sih, Bang. Ih, harus lek gitu motor. Wih, hebat. Wih, hebat. Wih, oh, udah belat motor dia. Tadi kita nyalip. Motor parkir sejalan. Mesti ngebut balap gini. Yang parkir dompang ya nyalip. Tidak, saya. Tadi sih. Bukan sih, tidak nyalip. Sing. Lilas ban motor nanti ya. Mau kena balik liwat, mau. Ring aja pura, pura langgar. Pura, pasti. Pura apa? Pura langgar. Yang di lampu merah saya banget. Pura kon ngigel itu. Ini gitu. Kamu sudah melanggar lampu merah. Kamu ngigel di sini saja. Pura langgar. Dalam langgar. Pura dalam Jawa. Dalam Jawa. Dalam Jawa. Kenapa? Padahal di Bali dari Jawa nih, kan? Iya. Oh. Makanya jangan. Oh. Jadi bagus sih. Gedé deh lu aja. Oke, oke. Tadi di Jawa, padahal Jawa peseng nih. Tadi di Bali gitu. Kan itu kan ini. Ini, apa namanya? Iya. Ini Cin, Taman Bali. Sing, sing, sing. Pusut. Nah, ini bener, bener, bener. Petiga, petiga. Sing, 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 sing. Salau. Sing, apa dia? Luk pelih. Sing, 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 sing. Jalan aspal. Ah, jalan aspal tahu ini besar. Tahu, Bu. Ruwet tuh bungut nih. Bener ya, lu jalan aspal belakang, Bu. Jalan aspal gitu. Mas, gimana? Pura dalam Jawa. Nggak tahu, Mas. Orang iki Bali ya. Di Jawa ini gitu. Orang Jawa. Mereka berani aku terus. Aduh, juga ini, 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 ini. Apa nih, kita takon, eh? Takon, eh. Siapa memunyi? Tadi gitu. Ternyata patang takon. Apa lagi sebenarnya? Nggih, nggih. Belekan bungut. Bungut apa selakan gigi gitu lah. Bungut selakan. Ada selakan lelah, ada bungut selakan. Ini mana selakan? Siwa ngomong aja dia mau kritis. Ngerti kan? Boleh, ya. Aja bungut selakan. Apa? Bungut tuh selakan gigi cak tulang. Ada. Bungut apa? Saya yang kata. Ternyata tidak, ini. Dia motor tidak, dia mobil sing, mobil jo parkir. Itu jelas, tahu nih parkir. Hah, udah. Sing kelar itu. Apa cang motor cang kelar besar. Boleh gitu? Boleh kuat, kuat ini kan. Ternyata di Pura Dalam Jawa, Pura Dalam Langar, Kabupaten Bangli, ini Kecamatan Susut. Kemudian Kabupaten Bangli. Di Jogja mana Kecamatan Susut? Apa sebenarnya? Kecamatan Bomalang. Désa Bunutin, Kecamatan Bangli. Banjar, Gadio, Puri. Ah, Gadio Puri. Kodonang désa, wé, Bunutin. Bunutin. Kecamatan Bangli. Kabupaten Bangli. Bangli. Tahu, benar? Provinsi. Bali United. Jadi, yuk, yang ada United itu, Unity artinya kesatuan. Aja, yuk. Aku tahu aja bahasa Inggris, sok-sok aja. Ah, Gumi Bangli, gumi maju, pariwisata, ada Tawang, ya. Ya, wah, baju ini, sok bahasa Inggris. Apa tawang Cina bahasa Inggris? Nah, bahasa Inggris, ngerti, Mas. Memang Cina, Man? Cang di 3 tahun bagi di restoran. Berapa? Oh, di resepsionis bagian cook. Iya. Resepsionis. Resepsionis depan, cook belakang. Cang di resepsionis bagian cook. Ada bisa gitu? Kalau ada tamu dekat kena. Si Somis di depan. Rekam, so. Cang uli cenik, gua biasa balik film Cina, anu judulnya bahasa Inggris tuh. Film apa? Film White Snake Legend. Film apa tuh? Ular Putih. White Snake Legend. Wah, itu senéka legenda. Ada. Mungkin nih. Boberik merkak. Iya. Eh, si kempang, si nau ulung, nai. Tapi ada udah mau kéné, nah. Siapa bicara ke domplok kan? Sudah Valentino sorry ya. Angkal cara jadi dah, orang bagi hijau ci ada nih. Ada nih. Nangkep selek pesu, pesu nang atas itu. Bener ya, tolong aja kita itu. Sedia. Nah, nah, nah. Iraga jani mamarang dini ada di jagat lemah tulis. Tulis. Ngiring minakadi. Sang Hyang Empu. Siwa kamu. Baiklah, dadapan tagih lah. Nah. Sing sing cah jauh. Hasil. Hah? Ratu! Ratu melawan di tiang tangkil. Sing dadi sing kenyak gitu, muter. Halus ah ngomong. Ini cara ngomong. Ratu. Ané céna, ané céna, toto gelur, gelur, toto cenik kita bunyi, ya. Gedé nang bunyi. Si nyir nih. Adi ci mecici aja gelah, adi. Yé gelah-gelah né gelah cang dini, kemudian ci ibu gelah cang. Sing dadi ci mau gelah-gelah aja gelah, gelah pada dini mau dicici aja ci. Kemudian cai mau cai, cai, cai. Nah, kan. Cai ada masalah apa cai? Adi cai mau cai, cai, cai. Dini aja ci masalah. Adi, adi cang, adi cici, adi ci. Ci jangan, jangan aku ngomong ci mau cai, cai, cai. Eh. Nah, ci bangsa jadi cang ngeci mangku. Bisi ci bisi mangku, bé. Nah. Saya mah jatuh alerginya. Eh, gini. Sing kena banci narko raos gelahé. Yang narko cuma aja narko mangku batur lah yang anu misalnya. Lah, awak ambil mangku cuma. Ih, nyén, nyén, ci, ci, nyén. Eh. Kadi ngorang-ngorang ngadan, anaké buka cai sing nyak ngorang ngadan orang, anaké adan cainé pangkena beneran narka, anaké buka nyén buka cai sing beneran anaké. Siap. Anak sing bisa ngorang apa aja, Marni? Sesuunan cainé Empu Siwa Ganu, gelah. Sira? Ini doang ini, pegawai posyandu di mana? Eh, lewat. Eh, soké. Apa gua ketemu dia kerjanya hari Minggu. Yén, yén panak cang bidang kalau ke posyandu ke kéné yo. Apa tuh? Ke Kamtibmas yo. Iya loh. Itu mah suntik, suntik nih. Puskesmas. Kamtibmas, puskesmas. Eh, itu yang mengawan. Oh. Empu Siwa Ganu. Sugra titiang Ratu, awak titiang cacauh tiang matur. Adi sing gedé. Akan kubentuk dia menjadi orang yang paling jahat seluruh dunia. Apa petang situ? Terus, terus, medal. Jaga saya gelar, kamu medal, kamu bawa apa medal gelar, ya? Inggih. Paling ada bolong nasi ya. Nah, tuh. Nasi resepsi yang mana lain. Paling nasi docang, paling mau. Cek, cek. Ci masih paling. Ci, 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 ci. Eh, tadi ci, ci, ci. Ci, ci, cai ngujang, cai, cai ya, Jang. Eh, eh, bantu ya, bantu ya. Eh, adi ci mesti ngetok lah, cak ni. Béh, kena bedik ni sombong. Awas, nah. Negak ni, Bak, sini. Negak, sini, negak. Nih, siapa negak, negak? Lu yang sengaja dua soalnya, pedanan kulit-kulit itu negak. Oh, kan, Kak. Wah, besar. Adiknya ulu-ulu, Cio. Prabu lemah. Eh, ini orang Cina, nah. Macam-macam. Eh, main wane, main, main di baju, ini cacak tuh si maunya, nah. Main lagi. Sana sing cai bang, ya. Udah, Ci, ya, cai. Eh, malah tanya, Ci, wane cacak baju, mau? Nah, nah, Ci, milu lain. Udah, kami lu cacak baju, nih. Mana tadi? Ah, macam-macam. Biasa aja, ya. Eh, takon, Ci, jatuh energi oleh kebon, kebon Jabati. Jangan sing megerup, jaya, nak, Ci, megerup, jaya. Ada lomba bondres, udah disuarakan, milu ke mana? Ini, kan ini, ini bebalang. Ini paket 15 kan bisa digeni itu. Ini 32. Dikit, itu ci promo, ci ini ci melengah. Nggih, medal, medal, Ratu, sesuunan titiang. Itu, mau, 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 sampun, ya. Adi ci mengene. Ci sing mengene-mengene dah. Sabar, nak antos malu. Ujan yang bin, wong cang. Sampun Bapak kunang cadang penangkilan. Sang pujangga. Sang Resi Pujangga. Iya, Nyai Angsel sing bisa. Dadi masih raja. Eh, yo, yo, yo. Eh, diam dong. Eh, kan awak pesu ujan. Kan, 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 pesu ujan. Awak pesu ujan, kan. Mama jodoh, mama jodoh. Ini dah, ya, ya. Itu, nah. Itu, nah. Hei! Sekarang sini, sini, bangun. Songket langsing marah tuh. Langsing nyapas. Wéh, yang saja nyapas, aku kena cek. Ngiring, Ci. Ngiring, tetap. Beng, tetap. Hah? Oh iya. Ini, yuk. Mama. Apa masalah itu, Mas? Masalahnya RI ya, Bang. Iya, nyawat-nyawat sih, awas sih, dukung gimana, nah? Biasa, wé, oh. Oh, itu Betara panghilang ujané. Hilang, hilang. Ya. Sang pujangga. Hei. Banyak. Boleh, Ci. Ini. Ci bingung nuding. Kenapa? Kamu begini? Gelah kan tadi nuding ya, Ci, Ci, tadi nuding ya, gelah. Tadi. Hah? Kenapa nuding? Tadi nuding aku. Nuding! Ya! Eh, di sini tuh. Giring. Ini dah kanan. Nih. Ah, ayo, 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 ayo. Eh, eh. Kuang, kuang, informasi kuang ke tengah di awak kuang ke tengah. Ya, kemana, kemana? Ah, itu Bang Idang apa ke PKB kayaknya tuh. Masa kuang di Mulai dah, mulai. Ah, kenapa begitu? Iya, ada kenangan mulai. Nih. Siap. Eh, eh. Mie mati, ganti malu. Nah, biasanya gitu, mie ini malu mati, mana yang mati gitu. Ini kita buka ya. Betul, betul. Adi siapa sih ini? Bang, ini. Foto itu persis terus standing. Again. Mana mik laki itu ulang, mik laki itu muda. Apa mik laki? Ini aku. Hah? Usah nih. Mana chat lagi? Bisa besuk ke bumi. Bisa besuk ke bumi. Kenapa? Nanti apa? Ini kena kangkuang. Genep tadi itu kena adu-adu kan. Sing apa? Ini sing apa? Mati, ayo. Jaga. Ini mana, Mas? Jangan tuh, Bang. Sing udah sebel. Ada onyong nih, Abu Ci. Hah? Nih, nih, Bang Yon, nih. Oh, banyak, banyak tuh. Ini, nyak, cek, cek. Oh, nyak, nyak, nyak. Angkat, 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 angkat. Hah? Wéh. Betulung si lulung. Semau gitu. Kenapa tadi? Cek, cek. Lulung. Cek. Raja, lah. Ini kunci, kan? Ini cek Cina, kan? Siapa? Dokter. Oh, boleh gitu. Alah. Wah, dia tinggal nih. Nah, ini kena wae itu. Nih, cek, cek. Sampai si murid bangun. Tiang asam urat. Oke. Engké benar nih setanan di Paratan. Ngiring sih di belakang. Oh, dan lo lah kamu gitu lo. Benar. Ulang, ulang, ulang. Jangan dibuka, sih di belakang. Bang, ini dibuka. Oh, besok, besok. Bas, Pak. Cangkok stres nepuin ci jak dulu. Ci nak kéngkén sih berajak dulu nih. Iya, sing ngerti bunyi. Iya, Bang, di luar sini, di luar sini. Bang, enggak. Enggak, enggak, enggak. Enggak. Iya. Belakang. Belakang. Cek, prinsipnya tetap sini belakang, untuk biar ngerti, Ci. Iya. Bener, Mas, jangan. Mana dong, Pak? Dah. Mau mulai mau kunci, Cak, apa? Hah? Dia cuma jelek, kan, ya? Lu belakang kok nih. Belakang ini maksud cewek. Belakang di hijau. Di belakang cewek. Hah? Hah? Nih. Jiwa. Salah. Oh, bikinan jangan belakang lah, ada jam terus. Baca. Kamu wibawa pemenang, sira. Mati. Hah? Dia sih melindar gitu. Nang oman stres. Stres ya, Ken? Nang oman stres ya. Saya perlu nggak tahu sampai mati, nang oman mati, bermati gitu. Jani sih bisa mati. Hmm? Iya, Mas, ya? Kéngkén, nah. Apa masalah yo? Mas, kéngkén, eh. Kalau buat itu, nih. Ada. Masalah serius, mana, mana, mana. Oke. Si udah orang ngiring motor kan, si awak dari barang aja belum, kan benar sih. Hah? Ada cicak-cicak. Hah? Bocah. Oh, berapa dia? Hei, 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 hei. Nama cano, siapa, siapa? Siapa? Eh, boleh. Eh, rambut abanannya ya. Eh, rambut taban apa kita? Buat katen cium. nih. Peluh-peluh. Wayah buat peluh ci. Mula wayah buat panang langsung. Ini kena ci. Batak boleh ngiring motor kan sing, sing, sing. Bedik-bedik dia mesuang keris gitu. Apa masalahnya? Bedik masalahnya. Ya bedik masalahnya, nyu banyakné matiang, ini kan ngiring. Ini ngiring. Matiang aja. Ya, jadwal matiang aja. Kalau si Sacino kerja, mati. Ini matiang. Oh iya, dia matiang, ini aja. Oh, nunas sida. Nggih. Ulian dong, ah. Ulian dong gitu. Ulian dong ngejar gitu. Pura-pura gitu. Tuh, udah gitu, lanang gelas. Ya, aku biasa. Jangan. Kadang kena terus. Ah, pang serem nih. Iya, kerja bakti. Pembersihan lingkungan, kerja bakti, yuk, kerja bakti. Ini barang mobil. Sampun, nak, mati juga. Oh, sampun nika dibilang lu. Ledang Ratu mangkin mabalang wacana menawi wénten. Ya, wacana. Sampunang mengah piduka cah-cah tiang ngiring Palungguh Ratu ten ja wénten tios santukan selemah dalu titiang ngiring. Nika mawinan titiang purun makedékan ngiring kawéntenan Palungguh Ratu, mangkin wénten medal napi wénten tel pawecana. Indayang pican titiang pala-pala. Menawi wénten runtuh pawecana, wénten iriki ring pasraman, mangkin sampun semua. Kawéntenan makasami mangkin. Sayaga natah minakadi tel pawas Palungguh Cokor Déwa, tunggu semedos. Waning Galungan puniki ketemu lawan Purnagel. Nika mawinan mangkin durus papaosan Palungguh Ratu. Mangda sida tatas uning kawéntenan titiang dados panjak ten nénten. Yes, yes. Sira niki. Sira niki. Sira tiang, sira. Sira tiang niki aja, maju, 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 maju. Bener siap deh. Ibu, ibu. Wih, ibu sing ada. Aji kan? Aji. Udah, udah. Jerakan insya maka. Ai, barang ada ajak ada telu, kéto deh bawa sing. Sukaning sonetan sipi. Liangan Palungguh Ratu, papinaka Bagawan tu pamekasné. Yén cai ngiring ajak lu sinah suba liang gargita kayun lah. Inggih ampura nyén cacau titiang matur titiang sareng bakti ring Palungguh Ratu. Mula angon mabenyo lah. Angon ngilangan sebet kayun gelah kena jani. Nah, mangkin medal Palungguh Ratu semeng kadi mangkin ketangkilin titiang sareng tiga. Menawi wénten runtuh dana ring titiang parekan durus. Oh, terang, terang. Mula dini di pasraman Lembah Tulus sing nyandang sapuan. Ngebek sajeroning Sang Hyang Sastra Aji suba sida katibakang ring para sisia. Kéwala genep sing saja genep. Putra anaké buka bener jani kapandem. Putra duwé lantas. Kadi rasa kondén, mayusa abulan. Sakit suba ada Ring pamawasan cening. Suba ngicang nyén kadén malu. Pamawasan. Tapi Mula sampun pawarah kecil mana. Raris wénten sakadi atur telik sandi duéné. Sang sané nglarang kadiatmikan, masa dana antuk pedaksinan wong aring. Sang sané ngamanut wénten tiga sapunika. Sing ada wit uli di ditu di jagat tirah. Ya. Ling jagat tirah. Ai kalian semua nawang, semua natang, jagat tirah, jagat inang liak. Ditu mula soroh liak ada. Wala kéné. Tinggal. Yén raga lantas kema, cai ngiring lah kema. Lan jani. Kénkén apa té kénkén? Nika daya. Yén raga ajak telu ka jagat dirah, sing dirah ngenah. Hah? Ketara ngenah. Yén suba gelah wikan sing, sing kanti cai ketara ajak telu. Mangkin tapi kaya sampun orang. Tidak masih gitu, Winaya, sampun tapi benar iya. Ayun gelah jani lakar nyinep wangsa. Nyinep wangsa, Bu Siwa Gandu. Nggih. Agan tuos madadi. Ih, rengek. Oh. Ih, kererek. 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 Jani cai. Ngiring lah. Suud mawasta Ida Mpu Siwa Gandu mangkin madadi kererek. Men kadi busana kadi puniki punapi? Gentos. Enggak gentos ya, Batu. Men punapi yang pinten busana malih. Oh, saya jadi mana? Oh, kencang. Lurus, lurus. Ini, ini, ini. Saya kok. Ini aku mati. Tapi Ida jani mau nyinep wangsa. Jani Ida kal nyinep wangsa. Yén terus yén ingetan di jalan-jalan dong orang sugra. Ida dong itu nya. Rak ada ada jani. Oh, gini. Rak, rak, rak. Yan. Oh, yan. Oh, wayan. Wayan, rak. Jani saling-saling dong orang rapi. Oh, yan, yan. Ya, ya, kecuali ya, jak rak, ya. Jak rak, gitu. Mana, mana? Terus, terus. Eh, jadi mana gitu? Tadi kan. Sini. Kan aduh, tadi bisa hilang, eh, udah. Nih, makanya yén nak cenik, kondén ya ngelahadan nu madani cenik. Oh, cenik. Misi pelangkiran di bucun tongos kesirepan, nak alit to kempu ben Sang Hyang Garuda Kumara. To ané ngemban makala ada. Melah iraga nureksa sangkala sing dadi bang nak lén, sing dadi kelés uli nyonyo, sing dadi kelés. Bagus rezeki. Sugra. Sing dadi sugra. Kéné ya. Ah. Mau ganteng mau ya. Rak. Ah, rak, rak. Tadi si mobil truk. Rak, rak. Ker. Rak. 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 Ker, rak. Rak, rak. Yan. Ah. Keren ya, ya. Ah, banyak, banyak. Keren, keren, keren. Dulu. Bangkit pun tapi mungkin. Tapi kamu. Ini, ini, ini. Tunas aja-aja. Ini, ini, ini. Dulu aja. Tulis. Oh, ini, ini, ini. Ini. Nah, aura-aura mistis. Ingat aja sih, jadi sih berdua, berdua. Iya, iya. Ada susu. Ini, ini apa sih? Kenapa, kenapa? liu, ada komodo. Ada manusia lain. Jangan lupa, jangan lupa, jangan lupa. Kenal, kenal. Cén orang komodo. Tuh komodo. Eh, mumpung dia perkosa mesti. Apa nih perkosa tuh? Hai, saya. Komodo jeneng itu. Eh, bebeseh nyi tuh, lihat nih jangan jegég nah. Nyi udah nyi misi gelas kopi nyi. Nah, nyi misi gelas kopi. Eh. Gitu, sing ngerayu sama gitu. Eh, nah, sing mau ngisi bija. Saya dapat di puranya kepicaan berdarah. Picaan berdarah. Berdarah dari sana. Dari mana kamu kepicaan berdarah? Dia begitu, dia kepicaan. Kita micak bungut ini. Terowongan bungut ini. Eh, carane alis cara jemak. Lah, dupo metancap. Kamu banyak, kamu banyak. Apa kamu banyak? Kamu banyak. Kamu banyak, kenapa ya? Kita bungutnya. Aduh, Dewa Ratu. Kita bungutnya cara lampu resepsi. Oke lah. Ini ada listrik. Apa listrik? Listrik. Listrik. Dah, layaknya situ. Ini bedak, ini bedak. Ini layah. Ini seduk. Ini selem nih apa nih? Iya. Apa adanya? Tai lelet. Tai lalat. Kok nanya terus, ada apa sih? Eh, yan saja ada nak luh kene tuni betunjal jangan. Sedep di pesan. Melang ibu ta, bekenyam jadi nak luh jaga. Bos GR ni kada ni cang tertarik kada jeneng ni kene. Kita sebab ni cara samping ngelep ke gitu. Di mana saya? Apa? Di mana sayanya, Alis? Kan sudah. Sudah. Sudah kamu, dia biasa begitu. Dia, itu dah kamu dia. Kenapa kamu mau pahit begitu melihat batisku? Itu dia, dia begini. Bisa dia begitu. Kenapa dia begitu? Kenapa nih? Ini lihat sama saya. Apa salahnya saya? Ini diajak ngomong deh. Eh, eh. Ci lelaki, ci lelaki. Adi keti aji perempuan cantik. Cang gen terpesona banget. Oh, cantik. Bener. Tuh, senep-senep bahasa Inggris. Udah beli senep. Eh, siu, cang bantu kene sing nyak. Ah, jangan deh. Cara ulet bijal gitu. Kenyam. Lelaki buaya dah. Lelaki buaya barat. Oh, buaya darat, kita nanya nah. Buaya barat, kita. Oh, malu dia mau benar. Manis. Kenyam adini. Dong ranayang. Dot beli lanang. Sesai ati ngoda beli namang. Salah. Rayu. Sayu rencana. Yen ban nyi rayu ne kena wani. Rayu no. Eh, yen ban nyi rayu kena wani. Delik nyi bawa cara lebih pantak jenang nyi. Emangnya saya maunya saya? Saya kan tidak mau. Kenapa saya bisa ketemu? Kamu bisa ketemu sama aku. Kamu kan sudah agak. Yang katanya. Ketemu sama saya. Saya tidak akan ketemu sama kamu. Apa? Apa nih agak ketemu nyi, udah ketemu nyi, kan sebel. Eh, kadang di bangke nah, sebel. Nah, ini cocok. Ini pas nih. Oh, kita bahagia. Senyum, coba senyum. Diapain kamu, sayang? Wah, wah. Apa kita ini dua? Hah? Saya di tempat bunga. Oh, di pempenin bunga ini? Diapain? Di kenya? Ci tiga, ci tiga, ci tiga. Meci milu masih. Nanya malu. Sungguh mentega dirimu. Hei, hei, hei. Sungguh mentega, sungguh tega dirimu. Nah, malu. Makin demo artinya wagas itu, sira sejati ada di. Nah. Eh, wajak lemo, baru cabutnya, samar lantasan ini kan. Nah. Ompok aja. Iya, pasti kamu samaran ya? Saya ini generasi sok prabot. Wes, weh, sok prabot. Nah, itu dari Supraba. Sok prabot. Jadi nyak kebal gitu bungut. Kéngkén cara bergerak, cara ulet sekarang. Oh. Oh, ini tadi gelis tuh. Ini namanya wuk. Wik, wik. Itu benar dah wuk, kamu yang wik. Dija man bantuan nyender bungut tadi gedung dengan. Ini pun Betara. Betara di mana mau pecah? Dari Sabang sampai Merauke. Kenapa Betaranya lengah sekala? Sekali. Karena saya kan udah ditagihnya. Nah, makanya mani nu mitis bin jekok. Dia semalu mitis di tengah-tengah. Ini bungut lebih bakat si semalu. Sokir sturi ni mitis bungut sisa bakat. Luang-luangan daripada saya mau bungut, saya mau bedah orang dasar. Bungut saya polos saja ini. Kan polos saja. Maro, lu Mama Rasti. Polos. Nyija banten ini dasar. Kenapa, kenapa? Yén nyi ngelah tunangan mesesep kayang tunangan. Iya bungut dia mesesep ini. Dah, banyi. Sepané nyi nu mitis. Pada si malu nyi mando mang bungut, pada si malu nyi dekok. Rayu, rayu. Ayo, ayo. Koneng, koneng. Sepa. Eh, mengening sekali. Eh, tenang, mengening, tenang. Nggak ke bungut boy. Kening, kening. Ayo, kening. Kening, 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 kening. Ke sana kemari membawa Alphard. Weh! Adi ci promosi, udah ci bayar aja. Adi promosi akhir. Ke sana kemari membawa. Ke sana kemari membawa alamat. Alfamart jenengnya. Alfamart di Jawa jemahnya. Sugih ini tidak di Lebong, tidak jemah Alfamart. Udah mau kontrak di Alfamart, ada orang. Cang ba jelék bungut cang, nepuk bungut ia. Lebih luung ngenah bungut cang. Sing cang nepuk bungut ci bangga, nepuk bungut ia seneng. Merambah ini begini, nah. Eh, kan? Kok semua pada merayu diri? Ia merayu. Punya ngemadekan nyimpang bangke no. Eh, yén Ayu Ting nak luung, bungut dia tapak, yén nyi lanying cara Garuda, bungut nyi melangan begede, nah. Iya. Nyi. Apa kita lagi apa? Ini apa? Eh, yén nyi kan dua nyi, édéng jadi saya pasal pocong. Lagu Indonesia, malah lagu Indonesia. Lagu Bali bisa, lagu Bali. Maksudnya lagu Bali. Lagu Bali. Eh, Apa? CGT. Oh, PGU. Lagu kebalian. Lagu kebalian, lagu Bali. Melangan, melangan, melangan. Eh, coba, coba. Lagu apa, kan? Eh, apa? Lagu baru saya nyanyi di Nah, coba. Gunung Agung. Nah, coba. Nah, Gunung Agung, Gunung Agung. Judulnya Gunung Agung. Oh, betul. Baiklah, para pemirsa di mana pun Anda berada. Iya. Inilah dengan judul Gunung Agung. Kami persilakan. Tidak salah lagi, inilah artis dari India, adiknya Shah Rukh Khan, yaitu Rongsokan. Gunung Agung. Gunung Agung. Baru gede. Baru gede ya. Nah, ini dia Gunung Agung. Eh, baru gedenya, baru. Bawa plas-plas gedenya. Konen ulah apa? Gunung Agung ada di Karangasem, di Betene, ada Pura Besakih, yang adalah pada Gema Mabati, ada ngaba motor, ada ngaba sepeda motor, kan di Pura Mabati dasar, Pura Mabati, Mabati dasar. Oh, tambah lagu bin gua lawah aja dalam puri. Langsung gua canyi-canyi karo gunung. Eh, urung, urung. Eh, iki sing bisa gedeng, gedeng. Gedeng, gedeng terbaru deh, Gir. Pulau Bali adalah Pulau Bali. Ya, ini Ada keluarga ci soroh kini, Gir. Eh, Bali ini magedeng, magedeng Bali. Nang magedeng bahasa Inggris nih, ya. Bahasa Inggris bisa? Ya, ada macam-macam. Ya, lagi jauh nih, lagi jauh. Eh, CGD, CGD apa GWS? GPU. Seneng pasang. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Lagu bahasa Inggris. Oke, ladies and gentlemen. Nah, langsung, nah, langsung. Kurang. Apa? Selamat malam. Good night. Night. Good night. Kernet, kernetnya. Ladies and gentlemen. Apa? Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. I want to sing a song. Nah, nah. It's title My Sister. My sister. Oh, my sister. My sister artinya saudara perempuan. My sister, my sister, my sister. Yang berjudul? My Sister. Oke, coba. Yuk. My Sister. My sister, ingat matamu. Eh, lelasan, boy. Itu dangdut. Lagu uli di Kupang bisa. Kupang nih, kan? Lagu Mela tuh. Mela nih, kan? Mela jake baki pele abulika. Apa lagi? Ini, Cien. Lagu lé Kupang. Bener nih, Cien. Kupanggil kelinci, alangkah semangat, merah putih merah. Aku Mumpung di kolam ini, nang kali pegelem nih. Jero mangku niki atur. Ini ngapa gitu? Wi bisa, Wi. Oh, Wi, Wi. Wi, Wi. Mangkin dulu, kayaknya aja. Tenang nih, Wi, kena jalan ini taruh kaki, oh, Wi. Nyén umahé dija adané. Yé, nyén umahé dija adané. Kremasi cang cijak lu. Iki dua ci coba takon. Jerana Gusti Jira. Eh, ada, saya tak usah dia. Ngoyong. Takon. Oh my God. Kudiang aja, kudiang. Ya. Kudiang aja. Ya, keraras, gua ngucap betul bungut ini. Jangan, Wi. Berdiamkan dirimu. Apa sesungguhnya adik saya? Aku tak tahu apa kena senap bahasa Anyar. Lemah kan lagi nih. Eh, wak bungut pato-pato. Lah, aja. Ini sayang tuh. Dia saling ama wak bungut pato-pato lagi. Beli, rayu nak ayam pasti bocor di rumah bagus, masa sing rayu nak. Gini, gini, gini. Yo, ini ada nih. Intan, raga di sini. Ya. Ayu. Ayu Intan. Iya. Eh, gek teflon kan? Iya. Iya, tidak aja orang taluh beli kan. Wah. Tengah lebang. Mas, Mas, saya orang taluh beli kan. Taluh, taluh beli semua. Magending, magending. Magending. Yang jak besik Solo, yang jak tua Surabaya. Cang bacaan di sebenarnya pasang. Solo, yang jak tua duet. Cang orang nyaman. Nah. Ini nak batu sikat nih. Kan sekan cam itu. Ya, bungut ni dini kekosoan, cang. Besik Solo, jak dua, duet. Oh, si Surabaya. Kan Solo ada di Surabaya, wi. Ija Solo di Surabaya. Solo tuh di Jawa Tengah, Ru. Solo apa Surabaya? Surabaya Jawa Timur. Solo, Jogja, Surakarta. Solo, Jogja, Surakarta. Bisa iki bahasa Jawa? Sampean kowe iso ngomong Jawa to? Eh, sedidik, sedidik. Sedidik, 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 sedidik. Wong ngomongé lambéné ngawur. Ora iso, ning kamu nih ojo ngono opo ning ngono. Alah, sampean iki sampean bencor to. Nih, iya. Eh, eh, Per, Per. Cang mana guru di Banyuwangi. Aw, semangat ngedas lemaké, beli menus ke Banyuwangi. Dot pesan ketemu ati, kangené di hati, tegangan tinggi. Oh, Sarina meneh-aneh, janjin atiné, kudu sing mabukti. Sarina meneh-aneh, Kelem di Selekan. Ke Banyuwangi nganggurin nasi di mulihné mabekel saté hati. Ah, sing, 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 sing. Yén jak kéné sing kéto gedé. Ke Banyu. Nganggurin nasi di mulihné mabekel tain sampai. Bas gedé, bas gedé. Bas gedé. Bas gedé. Gedé kan gedé. Ke Banyuwangi nganggurin adi di mulihné mabekel tain godél. Hah? Bas gedé tuh. Ke Banyuwangi. Ya, ngomong. Ke Banyuwangi nganggur adi di mulihné mabekel tain cening. Adi tain cening. Masih ada. Nu masih gedé, nu. Nu gedé. Adi, ke Banyuwangi nganggurin adi di mulihné sing mabekel tai. Adi sing mabekel tai? Belah. Iya, Paman. Yo. Emangnya mulut saya ini kukasan? Apa? Kukasan. Kloset. Apa kulkas? Kloset. Kloset. Sino niki tuh, pakaian tuh. Jangan bertanya kalau malu, malulah bertanya. Jangan, kalau malu, malulah bertanya. Malu-malu kamu bertanya. Jadi kamu malu-malu bertanya, jadi malu kamu. Inilah si Mek Tetangon. Rumahku di tengah sawah. Kupati sarana dewa. Jadikan daksina lingga. Gending Baliné cara tain cicing. Nih, wanginya gedé nih. Nih. Kawan, kawan, kawan. Wah, sengak kan kita bawa nih. Aku tidak mudah dirayu. Aku tidak tergoda oleh senyummu. Sedikit saja tidaklah saya untukmu itu. Eh, yén nyi dadi nak luh harus jaga apa? Komisi. Sekuntum mawar merah yang kau berikan kepada Cang, Mang, Cina, Mang. Eh, takoné sekali. Apa ya? Mati. Sirah. Para dewa. Déwa, déwa, Sang Listu Ayu, nyén kasujatian para déwané. Adi suling nengil, sebakang bunguté. Yo, jero anak istri maka kalih. Ya. Sira sujatiné déwa. Patut niki jagat dirah. Beli bagas déwa mangkin ariki maring penepi siring. Niki sampun ring penepi ning dirah. Oh, niki ada jagat penepi siring dirah. Titiang wantah widyadari. Oh, wénten widyadari di alasé puniki. Nggih. Nah, dingeh-dingeh tiang ada pasraman, pasraman. Sampun patut. Yo. Ya. Ja tunas tulung, jo. Beli kéto. Nggih. Beli sing jadot. Belihan tuah iker. Sira? Iker. Ora, ini ada. Oh, kalau ngatur urip kén Hyang Betari, kén gurun di déwa. Oh, jeroné nak daging rada préman. Préman mikir. Tugas belajar nih, kau. Pasraman. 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 Préman. Titiang mriki sing ten wénten tios, titiang jagi ngruruh pasraman, manah titiangé nriki nunas ajah-ajah, yén menawi dados kakak niki titiang mataken patut di pasraman. Yéning nika sampun patut, sakémawon sampun yukti. Ragané jagi mlajahang déwék. Iya. Yén mula sangkaning dot tangkil mai nak mula dot kal mlajah. Nika mawinan titiang sareng papat niki nyaman tiang paling celih Wayan. Tiang niki I Madé Tongos. Nika. Titiang taler Wayan Alex ya. Iya, tekan fisik punya. Amun nika jantos dumun. Nah, aduh, becik ya, Mak. Tiang jagi nangkilang yang sinuhun. Hah? Titiang mangkin mangké Ida. Kemudian, kau-kaunya. Sugra daweg matur sisip titiang Ratu Hyang Sinuhun. Dura Ratu medal. Belang ibaratnya. Apa mangké wénten anak bagus apa kecang kéré ngarep Hyang Sinuhun mangké. Halo, sama halo, sana. Riki, aduh. Riki, Riki, Cina, Cina. Oh, gitu. Aduh, dan kenapa? Niki wénten orang-orangan. Orang, ada orang-orangan. Sa, dua, lima, empat. Semuanya anak lima aja. Lu tanya. Ain papayas, kan dari salon. Uling salon, Nyai. Bagi dia. Langsung tangkil ke pura, mara. Wénten anak lanang sareng papat. Jagi nunas baos ring Hyang Sinuhun. Nawegang titiang sedot tangkil. Kocap jagi nyarengan ring pasraman. Sugra, sugra titiang nunas ngaturang urip mriki. Ngaturang urip, ngentot mlajah cai. Aduh, nunas aja. Cai. Titiang wasta Wayan Klara. I Wayan Klara. Inggih. Adi jelék kéto, Pak, asalnya. Inggih, titiang wong désa. Nggih. Klara, kota désa. Yén dados titiang uning méweh pisan idup titiang makeluarga. Titiang kadi rasa tanpa aji dados nak muani. Pada. Dados tunas titiang icén titiang. Mangda sida ja titiang wasa. Pang gelis titiang sugih. Ratu, Ratu Hyang Sinuhun. Yén tiang mangkin ring peliatanipun sik diolah raga. Pun, pun apa? Tunas, tunas urip titiang. Icén titiang dados sisia sados sajan bayun. Sajan nika bayun, nah. Yén sekon weton mlajah. Iya, weton sugih. Inggih. Weton sakti. Yén dados inggih, boinan sakti diri. Yén dados icén titiang dados pang bisa meliak. Weton meliak. Inggih. Weton ngalih penangkap langit sini. Pang sakti dia. Sakti meliak. Nah. Kenapa? Wong kepeng dengan kena kanan tempat keruna. Beng-beng ku pencani. Tingkah, tingkah bahas mana ya? Yén ngedot saja cai, lakar mlajah liak sampai di mati. Ayo, dong, lalu kau ngaturaken nang padaksinan kelawan mimi. Nah, panitia aja ngatur padaksinan yang kita ajak ya. Inggih, inggih. Sumangga cai. Inggih titiang sumangga, pian benari. Wah, keren yuk. Ya. Ini mula. Sekan mula kenah pun. Yé, karo. Ya. Yan mula tu idep tu. Anggrakan wisésa kelawan sira rabi mimpi. Saja kena cai berak pisang ya. Né jani barang-barang ajak mémé. Nah, kamu ke Sétra Gandamayu. Nah. Men kénkén cai. Titiang ngiring ke Sétra Gandamayu. Ya, jejeh. Yén cai merasa jejeh, yén sing sida, yén sing sanggup, mulih di banjir. Sanggup, titiang sanggup. Titiang ngiring, titiang ngiring yang berkali mrika ke Sétra Gandamayu, titiang ngiring, titiang ngiring. Kénkén, jak lu, kénkén, bareng, sekarang. Ya, ngiring, ngiring. Ngiring, ngiring. Hei, kemudian. Kemudian. Eh, Dani. Burung, ya. Aja malah sanggup kalau ngiring. Bagia kena ipun dengan bicara. Pules nyaman tiangé pules. Sing nawang nek sedikit pun satu pun. Nggih, nggih, sapa nika? Nggih, mau mati, nggih. Main, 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 main. Alah. Halo, halo. Gembel. Coba ingat saya, Bel. Wah, dia ngapuk itu waras waran kurang lawan. Sing dadi ngenah. Dina Kajeng Kliwon jani, mula duasa nglajah kelian. Awak Kajeng Kliwon jani, paing ku paing Galungan jani. Satuan. Kliwon ora. Wéh, yakti wéh, kan Kajeng Kliwon mangkin. Satu gitu. Nggih, nggih. Oh, mangkin punapi? Ah, lain. Cuma anu keadaan. Oh. Iya, nak majang liya. Nggih. Maksud ngatur majangé pedak singa. Pedak singa. Lawang pedak singa. Tapi pedak singa santun nika. Penting. Santun itu. Pedaging nyuh. Ini pedak singa sing ada lé. Pedak kening tumbal. Oh, kan itu anak agung tuh. Oh. Udah, Bapak. Tumbalé napi? Tumbal. Siap, siap. Bayi. Wah, ini ngoyong mana nih? Opan tuh pinakan deh, pedak singa tuh. Yén manten Belanda, aku meraja mati. Mangku tangga. Rari bin Mesir. Lu apa muani? Sakti kembar cai. Rari napi ané luwung nih, rari napi? Rari angon ada. Rari Cimelayang, rari angon. Kena sekan-sekan lejang liak apa kengken? Ini, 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 ini. Nggih, nggih. Dadosné mangkin ngatur nak alit bayi. Pedak singa. Mriko. Ampun wénten nak alit, ampun wénten. Sumpah ada, nih, ada lén. Sing ada lén. Yén mangkin tiang alit nak alit sing mangan ada. Iki ampun wénten. Nih, boleh sumpah tuh. Kon alon aku pada nangis tangan lén. Adi bagus gini mau mekali. Yé, naokan raja. Dados, dados titiang, dados titiang. Boleh, nah, boleh, nah. Boleh, rari pinakoning pedak singa. Adi mau kaya saya. Iya, ada lé. Mula putran sira Empu Siwa Ganu. Né, okan Empu Siwa Ganu né, né. Aku wales sakit hati né jani kalau aku pedak singan. Tuh, Bang Linawan, tuh, Ngijang. Siwa Ganu. Adi ngijang adu ngemaling panakné tuh. Nggih. Neng, anu, neng. Sudah dia. Boleh, anu, caranya keken ke Margia. Kan kita bantet tuh. Yéning mémé, winakaning ratuning pangiwa, rencangan mémé makenyang. Pada masih lumur. Keluaran ning amadane winaya. Ngusuk ke muka lemah. Tadi dia ngajak, dia nyangkol, pang sing kenyel mémé nyangkol. Eh. Jangan nih, Bang. Dia nyangkol malu. Wah. Cinayang bakti titiang, titiang aja. Ilu, ilu, dah. Titiang waktu titiang ya. Boleh ijazah ada motor. Berarti malu-malu. Yo. Oh, barang kawan apa ya, Be? Taniang, uru, lumut, maju bos. Terus, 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 terus. Gini, gini, gini. Durus Ratu Dua Mamarga. Duén maka samiliake. Sampun prapta maring sétra. Oh, lucu kono kedidi sétra apa panjang? Ini kang yang betara nih gitu. Sampun apa lantas ditabrak mangkin? Wali kanangan nyanda. Bisa ini mas saya nih. Sabda Bayu begitu. Nah, enggak, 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 enggak. Ayo, atuh mangkin genah anak alit nika. Nah, titiang. Ya. Napi? Sebak-sebak iring dunia. Napi ngawénang kénten? Kebedak sing tau. Lakar atur kapéné Hyang Durga Bela. Yén ada raring melik, patutnya nih. Iya, ayun-ayun saja kulonnya. Boleh. Contohnya ngaturang kapéné Ida Hyang Kersane. Nah, gening dumun engkok mangkir dumun. Wisupan iya nengil, aturang kapéné Hyang Kersane. Nah. Rai, bareng magenengnya, bareng magenengnya. Bareng-bareng malila-lila. Iya, iya. Ya, ngiring. Bintang bagus, liwat bagus, bagus. Putih daging kulit ini. Iki jadi atur. Oh, memang manis rahayu. Kemudian jelek, coba ngebeli maksudnya, maksudnya kelemahan ilmu jadi gedé. Oh, ini kan belajar ngeliat. Oh, ini kan belajar ngeliat. Makenyem, makenyem. Yang nomor dua, yang nomor dua. Yang nomor dua. Aman, milu. Rai, ayo, Rai. Besar otak kayu ini, sahabat-sahabat. Bos jual sahabat. Siapa bilang ini? Ini, ini, ini. Ngudiang uli. Oh, mai aba, mai. Mai aba, berada lah. Sampun, sampun, pada mayu. Mimi dan. Ayo, pada mayu, Mimi. Siapa ini sesungguhnya? Bang Nyai Tatas Tawang. Loh, kok Nyai? Nyén sujatiné wayang sekarang ya. Nyén kadén di alam wakil. Wayang sekarang saja dulu. Iya. Nyén cara sebenarnya, katakanlah. Ini sing ada lén, wah. Ya Empu Siwa Ganu niki, Ratu. Bang Tawang né Empu Siwa Ganu. Empu Siwa Ganu, dudu nista kita. Pinakin ring pramana. Apa, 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 apa? Nyén korang nista, nyén korang nista. Iya, tuh. Sing suwut-suwut, cai nang wit mai. Nyén sujatin ngelah putra né. Sing nyai nista ngemalen putra waktu ini. Dong nyai mungkin cucu wakil orang ini nista gitu. Empu Siwa Ganu, pinakaning sunu sira pemerintah. Yén aji nang ajar-ajaran sang Brahmana. Kok kéné sodah sang Brahmana, kok kéné ngelakuin sang Brahmana. Iya, tau menawa prapta wisésa, pepakikanan Siwa Tuan. Sapisanan. Ngopon sira ramaya guru kinaradening sira puperadaan. Nah. Loto mangke pada sila krama kawan sira nisukawa. Nah, pas gede. Aduh, yén dados tunas. Pepelajahan Ratu nlebang Sang Hyang Sastra. Hah? Sampun patut ngenimakang Sang Hyang Sastra ring para jana sami. Ten macenik-cenik, mataji-taji kadi asapuniki. Kalau makecel-kecel, kalau nyolek, tai boleh kita aja nih, ha? Nén malunya. Wah, iki kene. Lah mula sing bani ora. Sing bani cek nangan, cek ayo, Nén. Sampunang Palungguh Ratu, tangan Palungguh Ratu cemer sangkaning ngelek wong sami nista pun. Palungguh Ratu madué sang mrangka sanga patih. Madué Ki Bendésa, madué Tabeng Wijan, bang yang nika muputang wicara puniki. Jalanin. Ya kalih. Wéh, liu Tabeng Wijan ané muluk lakar. Mancet kejiwan permanannya ini. Sing ja kanti waké, kanti kematian anak penyanyi. Kalian cepat. Aku tumangka begitu. Ubar, aduh, ubar, ampun, ubar lain. Wan, ini bini utama, putran kelas Bali. Yang penting tanah waktu. Ini sing jadi lén mulu. Bandung kita ke Bandung. Woi. Apa yang harus dilakukan? Dan kenapa lu kocok ratu dan turun? Sungguh marana diriku. Luwih tanpa tanpa kalih itu hasil. Nah, pakénten, ya, panten ratu dados potunan terus. Sané mangkin asapunapi? Ini, ya. Yén mengkéné pulang wicara. Aye. Pun tiang, pun sira di Sumangla. Napa sing pocol Sumangla? Gandeng lah kesaktian asapunapi? Sapisanan. Nggih. Otak watekan sisi sedaya. Sampai bocah kita tahu kan jadi. Lomba kami sida kasidan. Anggawe uruhana, anggawe terang-terang ikan matulis. Nah, pakéngkén sepasang jadi matulis kau kan. Ayo ratu jatuh sirupun riki dijajagi. Ngaukin sisa-sisa. Oh, iya. Lah, adén-adén banyak bekejalan. Lautang, lautang, lautang kiring yang sinuhun lah. Apa rasa kita? Bani dini ajang dia. Matur, Nyai Luh. Lihat, lihat. Lihat, lihat. Cingak-cingak dumun sisian Palungguh Cokor Ratu dumun. Sampun tamiang iriki. Mangkin wénten kekirang malih. Ngesok bulan maparangan iki. Lolok wak sirsa. Watekang sisya sira Nyi Sumamang. Sisya Nyi Sumamang itu, Pak. Sisya Nyi Sumamang, Nyai Lembang. Ya, ya, ya. Wong kéné memang kena karena temakan wana. Dingeh, dingeh, kebeng, kebeng, di kuping nya jadwal. Nurut tuane kang dina bisa kaya mangke. Nata narupa. Wapanipun Jawa kadiaparan. Sira Empu Siwa Ganu wani manung si cabang lali. Mapan Siwa Ganu, duanga warenya. Wong ngawekan sok sekali kanangan tau redaya ritual sira lebih. Tuh, mawinan sesuatu. Buka. Wong kira padha ora kena punang pangliakan. Menadi apa? Menadi liak, desti, lo, telanjana. Onop top jungkir. Pancing terkenal di Micet ya kan? Jadi bagian tulisannya. Pancing pocol nyi melajah, ha? Kayak ajang yang sinuhun pasti pocol nyi maca lontar liu-liu. Jani edeng, kewisesan edeng, caling lho. Weruh di kanang jagat lemah tulis. Suatekening jagat Kediri diraja, kadiaparan, sida tan sida. Nah, nggih. Kemana nyai kalau maju desa ni? Gua dulu maju desa. Nggih, maju desa. Nyuwun tumung luwata pada lekaken punang pengliakan. Ri sampun mata maliak, Gusti. Dumugi, dumugi kita marikanang setra pepajangan, marikanang setra Gandamayu, marikanang Jura, marikanang Cadas Mata. Pada desa, Nyai. Lah. Pada dari perempatan. Wan marikanang. Pada ngerakeni. Sampun langsung. Ayo. Jagané Bali. Ini namanya sabar. Hah? Ratu Betara Adi Hujan. Déwa Ratu Ngat, jani raga ujane mabalih nyuang tongos raga. Waduh, Ngat. Wadiutan kemundur tuking sira ujan sapa ujan angin. Ngat, ujan-ujan ilmu angin mani ada ngigel, men, Ngat. Kang Déwa Ratu dija nak mabalih telah ada celana kedeng gek. Menawa sampun. Ini lagi kita anu. Nah, sopir dia. Dir. Hei. Hei, jalan. Ida lah. Ida mangklu. Hei, kan? Dia. Dia, dia. Dia. Hei, kan? Dia. Dia. Wah. Hei. Ngiring Betara nih, nya. Mai, mai, mai. Yén percaya gitu Betara aja. Nang kok. Nah, kita semua. Ya, dan, ya. Iya. Iya, kéné, pengibak bumi. Saja. Masih lantang, lantas. Lantang kilan. Nina kadi tabé wijang dini di jagat ada madan Lemah Tulis. Ida Gusti Patih Jagal Mangsa. Hei, lantang kilan. Bang. Gusti Patih. Painggih Ratu Gusti Patih durus, durus medal palungguh. Niki sampun titiang parekan maka tika nyantos minakadi sapamaran Gusti Patih. Durus, durus medal tu. Inggih. Inggih, inggih, inggih. Mantun enten langsung. Inggih. Durus. Nah, durus, durus. Pak, Pak. Pak, Pak. Titiang parekan sampun nyantos sapamargan Gusti Patih. Mike ganti, mike ganti. Wapan bangkai kanan mek kan kerana satu anu sih parah banget. Sampun palungguh Gusti nglangsung busana kepatih. Aku belum aku Candirman. Aku pengen anting-anting mas merah hijau. Anggén gegelungan, anggén sarwané apa dan cara cantik apa. Nah, keluar sanang kolon tragu palemahan. Ané ngadeg Sang Hyang. Wah, kembali serahkan ke bersama. Ya, ya. Ayo, tunaning variati. Yang ngadeg. Ya. Oke. Ya. Ya. Apa katon turis samula sira? Bangun! Titiang ngeton Palungguh Kawidanané Ratu Sekadi. Nggih. Ada apa kita kedua? Wih, yén dijelerang titiang kawidanan Palungguh Gusti. Wah, kena mori wan ring rancur. Wah, ya. Paragan sira Sang Hyang Catur Muka. Sang Catur Muka. Hei. Abinawa mawibawa nénten wénten purun ring linggih ratu. Wah. Yoto ni makan. Iya, tidak. Pakai pepara. Iya, burung pepara. Waduh, lawan sira rakyat patih gagal. Mamarga, mamarga, Palungguh Ratu. Titiang iring, titiang iring. Mamitang lugra titiang Gusti. Purun prasangga titiang nangkilin Palungguh Ratu. Duaning mabuat kadi titah Ida Hyang Siwa Ganggu. Mapidabdab ring sakawéntenan jagat puniki ring Lembah Tulus. Sampun keni antuk sané cén pinaka meseh, sané cén pinaka satru, cén semetoné sampun kekeni antuk. Sampun pawruha. Apa nimitané anana rokana ikanang sira negara? Inggih, Ratu. Mangkana juga ikanang satru. Yukti wus mawruha juga. Inggih. Iya, iya, tega nimitané. Sabda dari sini Kediri. Mangkana juga sira yang pun kenang jagat Lembah. Ya, ya, to, mangan usiwa gitu. Anu to, usiwa. Iya, iya, tinggi sirong patih jagal mangsa kaya-kaya. Duaning kadi swadarma wantah Palungguh Ratu pinaka patih, sang patih. Inggih. Sané pacang mampinton, mambela ri sajeroning panjak puniki. Apa anu lan nyiwi sanjang tekap ke sira nari sini? Swadina mangkin juga. Ulun di prayu jumujug mari wulan kenang dirah, dirah. Apa pasawané sirané sumama? Ayo Ki Agung Dasa Kurang Patelah sirané sumama. Sidia. Lenyan kadi gedé kadi baning lenyan. Oh, ngabur-ngabur. Rodanya sira Ki Jagal Mangsa kaya mangkin. Jani jeg saja ngenéh pedih pasang. Darma mawit puja. Tan pinih-pinih déwasa. Sadinané mangké juga. Ulun diprejug Oh, larang Sangapati Darma mawit puja. Jeg sing ngiring déwasa. Ya, ya, ya. Wah! Memang sirisan naga pangrus sampun prapta mulingan. Masa pemati. Wah! Wah! Yuki dahane matur kamo wismane sira. Isumaman. Kéngkén gurune waktu bumah. Ya. Ya. Sumamang. Sumamang. Dodon yayat iki serang patih Jagal Mangsa dateng ning kene. Ning Jagal Mangsa mai kenatah umah nai. Nurun asanana buane. Abdin ku dateng ning kene. Wipraya bela patih lawaning wadu. Wah, tetujone sing ada len. Mula ning gumi, kamu bela ken panjang. Wah! Itu sekali dua ngelaraken aji pedesya berluh anrang jano. Oh, mati mati wong tan pedesa. Duh, pecutane kematian anake sing nelah. Suba kesumung. Karena aja di dorong mana sih? Dewa lumangki ante kahana. Yayat iki sirang patih Jagal Mangsa. Wipraya nebas masakan tu kayu kaiman. Semua. Loh, enak mangkin jiwa kena kawisayan. Nah, dadi apa? Kesaktiannya dadi apa bisa? Mungkin pengelekase. Iya, ki sira Jagal Mangsa. Apa mau dikeluarne iki? Ini sing kal mengkiri ketapak ngarepin lagi bukan. Ya. Ya. Enak pada tulisan. Oh, iya. Ya. Turun tanah dulu orang gede. Waryatno begitu celaka. Apan iki dahate matur gamo kawisayan kenang satu. Inggih, Pak. Dija to. Ada apa? Gusti Patih. Dangin ada kolam. Udah sini. Gusti Patih. Aduh. Ada apa? Nu ospek murid ni. Ospek? Baris berbaris murid di sekolah di, murid di kampus mirip dia sedang nyaluk pakaian kebesaran. Wah. Hei, kalau Salah dengar dulu, makanya. Hari bulan misalnya. Kéwala yukti anu bisa mo, kanonang ngamejahkan wong ri kala. Sing dadi ngamatiang nak pulas sasapunika. Kéwala yayateki winaya dilarga. Terus? Apan ana wicara musuh wenang lenyok. Nggih, mangkin petangi ini becikan. Duaning sampun membuka lawang. Jeg tinggal ke tengah, tebak. Bangsa Palan rep sirep, ya, iya, Bapak. Lain mangké, ulun bipraya hangradana. Antian sesirep kaya-kaya mangké lama kena sida turu sira Ji Sumangba. Iya, terus. Medal ke anu kusesane. Omang rega bakal kunang japa man. Semaku apa? Ayu sakrida. Lama kena sida hangradana turu sira kenang surat maka kelima. Sini. Ya. Wantian rep sirep putih kanang Sang Hyang Dewa. Sing ada manusia sedang besar. Ya. Iya. Yukti sampun panamaya. Sira Nyi Sumama bipraya kerah. Sira jagal mangsa kaya. Anak dalam dumun. Iya. Kau ni cak bekerja. Ada dewa ratu. Ada apa? Ngono, ya, ya, dadi anu, antek, antek, sira Nyi Sumamang dateng kene. Pinaka panyangga lelampah pun sira jagal mangsa kaya. Hei! Oh, tilar pukita. Makanya baik. Lino tan salah-salah sira rakrian jagal mangsa mejahaken. Pang sing pelih waké ngamatiang Nyai. Mulih. Mulih, yén ada sisia dan ngadang pajalan wakéné mulih. Mulih, gurun, Nyai. Kawan sira gurun muka ya, Mak. Ya gurun ya, Nyai. Kepala sekolah ini, ketua komite, kepala dinas. Bela juga. Iya, teki jagal mangsa jadong ning kene. Udah, Sang. Eh! Sumamang kejelingan. Wah, sumamang. Wah. Menawa kita sampun hanya di rupa menemukan Durga Dewi kaya mangke. Wah. Rasuk nyai. Elit-elit idah teh hanya pun kena jagat. Kacau. Mila netranmu luir kadi Baskara loro. Karo mata naik kembar. Kacau. Mila. Tejo mari kena Siwa Durata tumibar kena antariksa. Weh, ngendih. Api di pabai melesat di langit itu. Oh, bang ikanang suwun negara kaya mangke. Oh, hai barak. Kéwala yayat iki sira. Jaga maksud mau di keluar gitu. Ya, mangke ante kagak dia. Tuan pariwane beli mungkin kaya mangke. Menurut saku si Patih. Cina yang, Cina yang kesitian. Tindih wénten Palungguh Gusti Patih ring riki ring jagat Lemah Tulis. Wah! Wah! Tebak, tebak! Mirip ada belencang yang belencang. Wah! Wah, cek pesuah! Ah, pesuah! Pesuah! Ajak, bedulang, bedulang. Wah! Wah! Tinggal sampun. Cina yang kesitian Palungguh Gusti Patih. Bakti ring inggih itu berlalu. Eh, halo, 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 halo. Malinggih, malinggih, sareng sami malinggih. Sané ngadeg malinggih sareng sami tiosan ring prajuru duéné. Sané wénten ring wantilan, sané wénten ring sisi témbok malinggih sami. Duaning Ida Betara napak pertiwi sami malinggih. Malinggih, sami malinggih. Gusti Patih. Tiosan ring prajuru malinggih. Wéh, nak kéngkén keneh cainé teka nuwek tangkah waké dakal sira. Dija mirip ci maan pepelajahan. Kéné solah sang maraga ksatria. Wéh, sumamang kita. Eh, sumamang. Hah! Kita ada tanya, kadiang apa ulun wani kalau kita dulu makanya. Déwa matakon kéto, ngudiang anak buka waké nepuk tangkah déwa rikalaning sirep kéto. Mun kita makumkulan pauruh dening singsal, bukti. Mirip I Déwa sing nawang kénkén belih I Déwané. Mangké lah waka kena talingan toma kedua. Nah, jadi melahang san yén bémbéng kanan déwa kedua. Apa dimitanya sirang jagal mangsa datang ning kéné? Apa mawinan anak buka titiang teka mai? Wah! Ulun hanyiwi satnyan tegap sira naris sing lumah tulis muangka diri diraja. Bapak titiang nak meragang utusan, ketitah mula mriki yang pada sangat atur-atur di lemah tulis. Lamun kana sida, amra jaya tujuan itu. Sing ada leh mula nyiak anak buka déwa. Ampun. Ampun. Kita yukti ning nista ning nistu kita nglaraken ajakan swadarmaning Darma Wiji. Nglarang Darma Wiji. Anu di jemak ni cén ni paling nista jemak lantas. Oh, mati-mati wantah padosa. Mati anak sing ngelah dosa, sing ngelah belai. Luir nian léak ji kéténg ji dadua paripola. Sing ada yén ajin pangliakan déwa ya kéto, padlasanan déwa wé. Ya ya tegun minum datang mangluak. Tuh ngawin tiang teka mai mula nepek tangkah. Apa? Kita datang ning kéné. Supaya ngruak sira. Iya. Ingat jani mungkin lagi nih. Pemurtian guminé mula sing lepas kéné madan kelawan, kelawan ning tengah. Tuh, ané kesenguh dua pineto. Ada matan ai, ada endih di bulan. Ada siwa, ada masih duka. Papan siwa tanpa Buddha, tanpa budi kanang jana. Buddha tanpa siwa, tan sidi kanang jagat. Mula nglarang kawisésan Buddha, nglarang ané madan pangiwa cati. Mula pantes gegelarané. Yén mula nglarang ané madan Bhairawa, mula dadi ngangun sesarwaning sarwaning sarwara gedé mula pinaka sarana. Dija belih yén sumambang. Eh! Sumamang, jajahan. Sumamang anak buka déwa. Ada tanya maring di pinaka sing salto mangkana. Macam misi matakon dija belih tiang kéto. Mangkana juga kita nguraken. Ana ketatuaning rwa pineda ikanang jagat. Wéh. Ngisi ngomongan ci ané madan rwa bhinéda. Yukti mabener luir kadi wacarta. Saja bener. Besik sing ada belih to. Cétana kelawaning acétana. Cétana, acétana. Bapak kasa kelawaning ibu. Ada langit, ada bumi. Pangiwa muang panengen. Ada madan pangiwa, ada panengen. Ana juga ana kinaré swadarmaning darma sadu. Muang swadarmaning darma wéci. Ada swadarmaning darma sadu, ketekaning darma wéci. Yukti bréda kunang swadarmania. Nak mula béda, mula swadarma. Kéwala. Abdinia, nunggil, anuju sang sakaning paraning numadi. Kasujatiané tetujoné nak besik nunggal nuju di badan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Kéwala kita pinaka panganut swadarmaning darma wéci, tan manut maring swadarmanta. Sabantuné ngelarang déwa di badan darma wéci, kéwala di jani kéngkén. Sing ada anut palaksanan déwa. Uruh pokina. Nawang. Pokinaraning darma wéci. Sing ané madan darma wéci. Apan yang yang durga aniwa kana kawisayan kinaraning darma wéci. Nah, Ida Hyang Bhérawi ngicén dina mati panugrahan yang ané madan darma wéci. Yukti tanana sing salya. Mula sing ada pelih déwa. Kéwala kita. Singsal minakadi paripolada, anglakonaka kenang darma wéci, nista paripolada. Nah, ngelarang né jadi pelih pang déwa-déwa nawang, ngelarang déwa darma wéci, kéwala né cét né nista jemaah déwa. Kita saha amati-mati wong tanpa dosa, tan pinih-pinih kita angrista sahananing wong. Apa buin matiang nak sing ngelah dosa, sing memilih déwa cén dadi matiang, cén sing. Minakadi ada wong nari. Ada nak cerik. Tanana sing sania. Apa pelih ya? Anu minakadi bian banggul Ida Betara, pinaka pinandita. Nah, ada jero mangku pinaka jan banggul Ida Betara, apa iwang aé. Kita wani angrista pinaka padaksinanta. Dadi sangonan déwa atur-atur. Mabener yéning kéné paripolada. Né mirip bener palaksanan déwa aé. Yan nuruh pokita ketananing darma wéci. Yan anuwang. Tan minget kapining agama, tan minget kapining Widhi. Nah, yén déwa ngelarang di madan darma wéci sepatutné déwa nawang. Yén ada manusa sing ngelarang di madan apa adané ajaran agama. Rahinania angawé huru-hara nang jagat. Demen ngéwok di gumié. Iya, iya, tika wenan. Lihat, anu lu, anis yang angrista pusira pinaka pedang. Pantes nyén angon déwa ané madan daksina tetadah. Kéwala kita ngulah aku paripolada. Wah. Ya cara ibu ayo ulah uluh déwa. Yukti nista kama yéning kéné paripolada. Saja ja nista ja pelaksanaan déwa. Ngiring cinayang pada-pada ngomong. Nggih. Leh, sumamang itu. Apa ngawinan? Bener. Cai nglarang darma sadu, waké nglarang darma wéci. Kéwala suba pada-pada ngelah swadarma. Yén sing mula sangkaning titah Widhi, jatma sida anggén padaksinan. Yén sing mula sangkaning telah, panumadian jatma di mercapada, sing lakar mulih ka sunia, waké pinaka jalaran mulihang manusa ané tan mamadi, manut rikawan mulih ka sunia. Nanging matanta manut ikanang iku tepat. Umargi karya ulet. Oleh penugrahan lawan Ida Hyang Widhi Bhagawan. Manut ikanang. Mapan waké suba maan panugrahan lawan sira Hyang Nini Bhagawati. Wéh, yéning kéné kadi ojan, yukti bobab kita ojan. Wéh, yén kéné bobab anak Déwa. Anyengohaken sira nara nata mariwena kanang Kediri Diraja, natan nganudin sepat siku mangkana. Ngorang Sang Nata Ratu sing nganggo sepat siku-siku. Kéwala ning kéné nah. Apan kita anu kebrahman jatil, sangkaning sira nara nata mariwena kanang Kediri. Kéwala kéné nah. Mama Déwa ada di pedih Déwa, ada madan sing ida Sang Nata Ratu di Kediri. Hayuwa kita mrejaja ikang sanak sedaya. Do nyenan lén, do nye banyak né anu. Apan sira nara nata sing sampai pola dia. Terus. Déwa kagena kawisayan to. Pintu dah kena kena sira nata mariwena kanang Kediri. Bener né ané pelih raja né dah banyak korban anu. Kéwala yayatiki mangké sira. Wadih jagal maksa. Pinakane senopati mariwena kanang Kediri Diraja. Jadi kéné nah, sedondén Déwa bani nyiatang ané madan Sang Nata Ratu ning tebing wijang apa? Arepaken ruwun. Sirang patih jagal maksa. Yantan rempak bahu kiwa klentengan. Masakan tutu iwa kenang mat. Yan sing mula sapa kita kelon. Yan sing mula pegat, tengahné madan lengan tengawan ya tengah ibu apa buin teras, sing kegundur, sing mekirik. Enak pada sing apa kita? Nah, siagang, oh, baca aku dening ocar begitu. Nah. Iya, iya, saya kita tadi jadi bipraya hambar cahaya begitu. Terus aku lah, waduh, kena kausan. Gusti Patih. Terus, terus, Gusti Patih. Wih, habis, habis. Terus, Gusti Patih, jadi apa sih, Gusti Patih? Ada mengisi bapak, Gusti Patih. Rendi kita ngambil ayo. Rahayu. Diangkat, diangkat deh. Yang kita, yang kita mampu. Rayu, rayu. Ebo, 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 ebo. Ebo, ebo. Ebo, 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 ebo. Oke, guys. Wong tiang Kadang terus. Kadang terus. Kenyang balik ke masjid, belah Fani. Iya dah, belah Fani. Iya dah. Sidan belah Fani. Oh. Pak Budi. Thank you.